Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ. Кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтэлэннээх эҕэрдэ булуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үүммүт үтүө саҥа күнүнэн эһиэхэ итии синэҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна Саха национальнай көдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпиирин саҕалыыбыт. Тапталлаах Сахабыт сиригэр өссө биир күн үүннэ, бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ, халандаары арыйбыппыт бүгүн алтынньы маҥнайгы күнэ, сэттиэлэбит күнэ, орто күн сэрэдэ. Бүгүн алтынньы маҥнайгы күнүгэр аҕам саастаах дьон күнэ бэлиэтэнэр. Онон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини истинник махтанан тураммыт, уоннаттан били кырдьан хааллыбыт, сааһыран хааллыбыт диэн санаарҕаабаккытыгар баҕарабыт уонна сүрэх сөбүлүүрүнэн, сүрэх этэринэн, сүһүөххүт уйарынан эрэллээхтик, дьоллоохтук олороргутугар баҕарабыт. Онотон саха итэҕэлинэн биһиги Хотой Айыы ыйыгар үктэннибит. Упсанан бу ый биһиэхэ сүдү улахан суолталаах уонна ааспыт ыйга махтанан тураммыт саҥа ыйы төһө кыалларынан ыраас санаалаах, үчүгэй толкуйдаах, төлөннөөх сүрэхтээх уонна тэтимнээх үлэлээх көрсүөххэ оччоҕуна барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Оннук. Онон оттон бүгүн Саха сиригэр уонна Дьокуускай куоратка күн-дьыл туруга хайдах буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 2 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 5-3 кыраадыс тымныы, соҕуруу улуустарга 8-1, Бүлүү сүнньүнэн 6-2, Өлүөнэ алын тардыытынан 8-4, арҕаа улуустарга түүҥҥү уонна сарсыардааҥы туругунан 5 кыраадыс тымныы этэ, онтон күнүһүн 1 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Халыма-Индигир улуустарыгар эмиэ сарсыардааҥы туругунан 5 кыраадыс тымныы, күнүс 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар 11-5 кыраадыс тымныы, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥҥы туругунан 10 кыраадыс, күнүһүн 3 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 3 кыраадыс тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Уларыйбат аан нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр, онно истиҥ тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын кытта билсиэххэ. Эпиргэ хасырдан хонор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтө хасырынан. Бүгүҥҥэттэн дойду үрдүнэн күһүҥҥү хомуур саҕаланар тустаах дьаһалга президент Владимир Путин илии баттаата. Ахсынньы 31 күнүгэр диэри байыаннай комиссариат бэбиэскэтин саппааска киирсибэт уон аҕыстарыттан туттарыгар диэри саастаах 135 тыһыынча киһи тутуо. Ыҥырыыны кумааҕы бэбиэскэннэн итиэннэ судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө ыытыахтара. Бэбиэскэ туппут эдэр киһи бу сыл устата армияҕа барбат түгэнигэр аныгыскы хомуурга ыҥырыллар. Маныаха бэлиэтиир наада сулууспаҕа ыҥырыллыбыт уолаттар байыаннай бэлэмнэниини Арассыыйа иһигэр ааһаллар. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр кинилэри ыыппаттар. Тыа сирин нэһилиэктэригэр дьон олорор условиятын тупсарыыга туһуламмыт хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр түөрт мэндиэмэннээх 19 квартиралаах саҥа таас дьиэ үлэҕэ киирдэ. Тутуу геометрия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытта, үстүү уонна түөртүү хостоох толору хааччыллыылаах квартиралар хаһаайыттарыгар үөрүүлээх быһыыга дьиэ күлүүһүн туттардылар. Онтон дьиэ тэлгэһэтигэр оҕо оонньуур плаһаакката баар. 19 3-4 хостоох благоустроенная квартира бар, детскай площадкалаах, котельная таһыгар турар. Өр күүппүт, кэтэһиилээх дьиэбит үлэҕэ киирдэ. Ол үөрүүтүн үллэстээри бары бу мустан, үөрэн-көтөн, долгуйан турабыт. Бу биһиги икки этээстээх хаарбах дьиэттэн тахсаммыт бу хаҥа түөрт этээстээх дьиэҕэ киирээри үөрэн-көтөн турабыт, малаһаннар сылдьабыт. Арктикатааҕы агроуниверситетка фермер оскуолата диэн үөрэх саҕаланна. Барыта 24 киһи бааһынай хаһаайыстыбаны дьаһайыы уонна тыа хаһаайыстыбатын аһын-үөлүн оҥорон таһаарыы диэн туһаайыыларынан үөрэниэ. Бу улахан бырайыагы Россельхозбаан уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ өйүүллэр. Фермер оскуолатыгар икки аҥаар ый үөрэтиэхтэрэ, ол иһигэр бөдөҥ хаһаайыстыбаларга баран үлэлэрин билсиэхтэрэ. Бүтэрэллэригэр бизнес-былаан суруйан көмүскүөхтэрэ, оччоҕуна тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах саҥа идэни ылбыттарын туоһулуур дастабырыанньаны тутуохтара. 16 сыллаахха грант ылбытым. Начинающий фермер. Ол гранттан тирэҕэрэ мин бүгүн күҥҥэ дылы хаһаайыстыбабын сайыннараммын бу үбэ биэс сылга семейный граҥҥа кыттаммын 12 миллионнаах эт переработкатын тутууга бизнес-план суруйаммын үлэбин салҕыы сылдьабын. Бу манна биһи бу АГАТУга кэлэн курска хоруйтаран үөрэнэн эрэбит. Сахалыы хайысхалаах Турук оҕо тыйаатыра айар дьылын арыйда. Манна уоннарыттан үһэ саастаах үөрэнээччилэр утумнаахтык дьарыктаналлар. Саҥа сезоҥҥа айар бөлөх киэҥ далааһыннаах үлэни былаанныыр. Ол курдук, сотору куорат оскуолаларын кэрийэ сылдьан сахалыы тыллаах испиктээктэри көрдөрүөхтэрэ. Литератураны уонна култуураны киэҥ эйгэҕэ бэйэлэрин саастыы оҕолорго көҕүлүөхтэрэ. Ону тэҥэ эдэр артыыстар Казань куоракка ыытыллар Арассыыйатааҕы театральнай бэстибээлгэ саха омук култууратын көрдөрөөрү бэлэмнэнэллэр. Турук этнотеатр үлэлээбитэ икки сыл диэххэ сөп. Тоҕо биһэтти сыл үлэлээтибит, гынан баран икки сыл буолла бу концепциябытын уларпыппыт. Аҕыйах сааннаах норуот культуратын да буоллун, испиктээкил нөҥүө үөрэтэр. Истэригэр маннык туохтаах буолаллар. Туох дииллэрий? Кыра талаан зерно да диэн буолар дуу, баҕа санааларын бир харахтарын отомайа сылдьар буолар, ону бу кэлэннэр холобура үчүгэй баайтык дьону ньэр кыттарга үөрэнэллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ сэргээҥ, онтон көтүтэн кэбиспит буоллаххытына бука диэн хомойумаҥ, тоҕо диэтэххэ биһиги сыһыарыыбыт, итиэннэ телеграм-ханаалларбыт тиһигин быспакка үлэлии-хамсыы тураллар. Онон дьэ суруттуҥ, Биһигини кытта ханна да тиийдэргит, ханна да сырыттаргыт бииргэ буолуҥ. Экраҥҥа манна QR-кодтар тахсан тураллар. Бу сыһыарыыны хачайдыыргытыгар күүс-көмө өйөбүл тирэх буолуоҕа. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит уонна Аскалон киһи олоҕор саамай суолталаах тугуй? Таптал. Таптал уонна киһи бу сэниэлээх буоларыгар саамай суолтата туохха сытарый? Аһылыгар Аһылыгар уонна биллэн турар сөптөөхтүк утуйууга киһи биллэн турар хас күн аайы бириэмэлээх утуйар дии аҕыс чаас утуйуохтаах. Оннук. Оннук. Онтон дьэ эн бу үлэм быыһыгар, кэлии-барыы быыһыгар холобура астынан аһаабат буоллаххына тугу ылан сиэччигиний? Оттон Иккиэн аһылыгы. туох баарынан буллаҕа дии. Оттон бэйэм үксүн айаҥҥа сылдьар буоламмын, хайдах эрэ били түргэн соҕустук аһыы охсубут киһи диэн санааҕа элбэхтик кэлээччибин, холобура ыксал тиэтэлигим буолан хаалааччы. Оннук түгэҥҥэ оттон саамай киһини абырыыр бу шаурма айан курдук аһылыктар буолаллар. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Амтан рубрикабытыгар бу шаурманы доруобуйаҕа туһалаах буоларын туһугар уонна бу бэйэбит оҕуруоппут аһыттан хайдах оҥоруохха сөбүн эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Бүгүн биһиги аҕыйах углеводтаах уонна элбэх белоктаах шаурма астыахпыт. Биһиэхэ наада орто кээмэйдээх кабачок. Кабачоккут улахан буоллаҕына аҥарын эрэ туттуоххутун сөп. Терка көмөтүнэн бытарытабыт, иһин, сиэмэлэрин ороон кэбиһэбит. Салгыы наада буолуо моркуоп, моркуоппутун теркалыыбыт, икки оҕуруот аһа холбоон 300 граммҥа тэҥнэһиэхтээх. Биир сымыыт, туус тума кутан баран, буккуйабыт. Буккуйа туран 4 грамм теркаламмыт сыр кутабыт уонна биир улахан ньуоска бурдук эбэн биэрэбит. Салгыы духовка лииһигэр анал кумаахы тэлгээн баран аспытын уһун түөрт муннук гына тэнитэбит, биир сантиметр халыҥнаах буолар. Биир кээмэйдээх, көнө буоларыгар кыһаллабыт. Оттон эрдэттэн 180 кыраадыска сылыйан турар духовкаҕа сүүрбэччэ мүнүүтэ буһара уурабыт. Лавашпыт буһа турар кэмигэр шаурма ис аһын бэлэмниибит. Буспут куурусса этин кыра гына кырбастыыбыт, помидорбутун эмиэ кырбаан бэлэмниибит. Уонна майонез оннугар дьиэтээҕи соуспутун оҥоробут. Икки улахан ньуоска греческэй йогурт, кыра ньуоска аҥарынан хартыыһа, кыра чеснок уонна соевай соус кутабыт. Лавашпыт бэлэм буолла, кыратык сойута түһэбит. Ол кэннэ соуспутун сыбыыбыт уонна кууруссабытын, помидорбутун уурталыыбыт. Дьэ, ол кэннэ лавашпытын эрийэн саҕалыыбыт. Аҕыйах углеводтаах, элбэх белоктаах киһи доруобуйатыгар буортута суох шаурмабыт бэлэм буолла. Дьэ кырдьык дьиэ условиятыгар астаан көрүөххэ баар эбит. Уксанан маннык доруобуйаҕа туһалаах астар хас биирдиибитигэр күүс-сэниэ эбэллэригэр наһаа наадалаах турупсаны олоххо. Ол иһин кытаатаммыт дьиэҕэ астыы сатыаххайыҥ, чуолаан эдэр ыччаттар. Уоннаттан хаамай-хаамай сөбүлээн астыыр аһыҥ эйиэхэ тугуй холуура? Ой, миэхэ саамай сөбүлээн астыыр аһым духовкаҕа буспут, оһоххо буспут мясо по-французски диэн дии уонна быар тордун сөбүлээн. Наһаа үчүгэй мин эйиэхэ ыалдьыты тиийэр эбит. Кэлээр. Итии чэйдээх Хаамай сөбүлүүр аһылыктарым. Онтон мин буллаҕына үксүн сарсыарда аайы хааһы буһарарбын сөбүлүүбүн. Мааннай хааһы наһаа үчүгэй олох оҕо ааспын санатар. Кынан баран хороҕор наһаа минньигэс гынан кээһэбин, олох ааҕар бөөтүн куттан биһэбин ол иһин. Ол да буоллар наһаа минньигэс буолааччы. Уонна то ити эбиэс хааһыта эмиэ наһаа туһалаах дии, холуура киһи ис органнарыгар даҕаны. Онтон Оннуттан билигин бу кыһын киһи хаамай үчүгэйдик аһыахтаах эбит. Тоҕо диэтэр ол аһылыга барыта бу биһиги эппит, сиэммит уһуктарыгар, итиитигэр барытыгар барар эбит, көмөлөөх буолар эбит сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин кыһын тымныйыах, дьон-сэргэ оттон били ыалдьыа, дьаҥ ыарыыта туруо. Онон эһиги сөптөөхтүк уонна иҥэмтиэлээхтик аһаан диэммит сүбэлиибит. Оччоҕуна чөл, чэгиэн сылдьыахпыт, бэйэбитин харыстаныахпыт. Уонна оттон дьоллоох-соргулаах буолуохпут. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр сүрдээх үчүгэй репортажтар, сюжеттар бааллар, наһаа интэриэһинэй ыалдьыттар уонна оттон быһа эпииргэ холбонуу баар буолуоҕа. Онон көтүппэккэҕит саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ. Бука бары Хотой Айыы ыйын үөрэ-көтө көрсүөххэ. Үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Кэрэтиэн Сахам сирин күһүҥҥүтэ, Сахам сирин сарсыардата күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ аан ситимҥэ наһаа үчүгэй бэйэлэрин дойдуларын хаартыскатын ыыталлар. Көрө-көрө үөрэбит, баҕар оттон ыраах тэлэһийэ сылдьар, ыраах сирдэринэн олорор биир дойдулаахтарга көрөннөр дойдуларын көрөннөр наһаа үөрүөхтэрэ дии саныыбыт. Онон кытаатаммыт, маннык курдук дойдубут хаартыскатын бүгүн сарсыарда ыытыаххайыҥ эрэ дьэ. Ханнык улуустан элбэх хаартыска кэлэр эбитий? Биһиги куйаар ситиммит нүөмэрин бука диэн баһаалыста эмиэ көрдөрүөххэ. Экраҥҥа хаартыскаларгытын ыытыҥ, сэһэргэһиэххэ, уонуттан ханнык дойдуттан ордук элбэх хаартыска кэлэр эбитий биһиги таһааран иһиэхпит. Холобура, бүгүн бу Амма улууһугар 6 кыраадыс буолла. Олус сэргэх, чэгиэн сарсыарда чэбдигириэххэ, ситиһиилээх күнү баҕарабын диэн көрөөччүбүт үллэстэр. Онон Аммаларга эһиэхэ итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу хаартысканы көрөн туран хайдах эрэ кулгаахпар музыка иһилиннэ дьэ. Бile Амма туһунан наһаа үчүгэй ырыалар баллар дии. Бile Амма ыччат таптыыр сирэ иҥи диэн курдук. Бүгүн оттон музыка күнэ эбит Бүгүн музыка күнүн бэлиэтиибит кырдьык даҕаны баскалон эппитин курдук музыка киһини хомотор, үөрдэр уонна араас кэмҥэ төҥүннэрэр кыахтаах. Оннук. Холобура, биһиги устар бөлөхпүт оҕо искусствотын оскуолатыгар сырытта бу күнү бу күҥҥэ анаан уонна талааннаах эдэр музыкант эдьиийдии балыс Саяна уонна Айыына Винокуровалары кытта билистэ. Сиһилии Мария Павлова кэпсиэҕэ. Бу киһи кутун-сүрүн тутуохча тэтимнээхтик иэйэн-куойан олорон домра струналарын сатабыллаахтык таарыйталаан матыып таһаарар кыысчаан оҕо искусствотын оскуолатыгар үөрэнэ кэлбитэ номнуо хаһыс да сыла буолла. Бу кэм иһигэр Сайаана Винокурова араас таһымнаах күрэстэргэ элбэхтэ Сахатын сирин уһуйуллубут оскуолатын ааттатан турардаах. Новые имена Якутии, музыкальный Владивосток, Русская палитра уонна Кореяҕа биһиги выступайдаабытыбыт диэн. Онно мин Узбекистан оркестрын кытта камернай оонньообутум. Өссө филармония оркестрын кытта оонньообутум. Биһи учууталбытын кытта туох образ создавайдыбыт каждому произведению. Онно оолну онньуу олордохпунан оолу токуйдуохтаахпын. Онно иногда биһи туох слова придумываем. Онно итини онньу-онньу төбөбөр ыллыбым. Ити курдук эдьиийэ умсугутуулаахтык дьарыктанарын көрөн Сайаана кырачаан балта Айыына эмиэ искусство оскуолатыгар үөрэнэ кэлбитэ. Кыргыттар биир учууталга өрөспүүбүлүкэ култууратын туйгунугар Екатерина Поповаҕа норуот инструменнара кылааска дьарыктаналлар. Сайаана дьиэтигэр туох анньа сылдьыбыта домораҕа, мин онно ноталары тохтуу сылдьыбытым, выговаривать сылдьыбытым. Онтон ийэм то видео устубута, онно ону ону Екатерина Сергеевна ыппыта. Ону Екатерина Сергеевна көрөн баран аһылын диэбиттэрэ. Музыка хас биирдиибит олоҕор сүдү оруоллаах. Учуонайдар этэллэринэн, кыра эрдэҕиттэн музыканы истэ, таптыы улааппыт оҕо олох бары эйгэтигэр быдан сатабыллаах, ситиһиилээх, дьону кытта алтыһарыгар да судургу буолар. Маныаха кыра киһи сайдарыгар төрөппүт уонна уһуйааччы оруола улахан. Онно усидчивай буолар, бириэмэтин аттарарга үөрэнэр, элбэх буолаа дии Онно ото бу конкурстарга барарбытыгар элбэхтэ дьарыктанабыт. Хас күн аайы да дьарыктаныахпытын сөп, тоҕо диэтэххинэ күстээх паайалар соперниктарбыт. Онтон онно биһи сахабыт оҕолоро, саха сирин оҕолоро арый били эмоциональнайын хоох хоҕустар дии. Ол өттүн били таһаара сатыыбыт эмоциональнай хоҕустук били көстөр гына музыканы, музыканы истэргэ үөрэтэбит. Төрөппүт өйөөбөтөҕүнэ оҕо иһин биир сайдыбат. Сайааналаах бу Айыына төрөппүттэрэ өйүүллэр аҕай, хас эбии дьарыкка наар кэлэллэр, аҕалаллар. Ыраах баай олороллор, ол ыраах баайтан аҕалаллар оҕолорун. Онно оттон бэйэлэрэ маамалара даже бэйэтэ, ийэлэрэ бэйэтэ конкурс булан миэхэ ыытар деген. Бу конкурска кыттыбаппыт доо диэн. Биир-икки неделя анньаҕытахпынан точно мастыйар. Бу мозольдаахпын, Ол мозольдорбун туох сүтэллэр. Онно сүттээхтэринэн домраҕа струналары баттыырга туох ыалдьар буолар. Оскуолаҕа домранан дьарыктанар иногда көмөлөһөр. Например, сценаларга выступайдарга атын оҕолор иҥииритигэр опыт ылаҕын домранан оонньуурга, концерт, концерттарга уонна конкурстарга. Мария Павлова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. 早上好，大家早上好。 Ити ата Аскалон кытайды саҥарда, ол тылбааһын сахалыы этиэххэ. Үтүө хассыарданан барыгытыгар үтүөнү баҕарабын диэтэ. Да били тылбаасчыт курдук буоллум. Биир секунда иһигэр Кытай буолан хаалбатым күндү көрөөччүлэр баҕар сыыһа саҥарбытым буолуо. Онтон дьэ бүгүн алтынньы маҥнайгы күнүгэр Арассыыйаҕа ыаллыы сытар Кытай Народнай Өрөспүүбүлүкэтэ олохтоммут күнэ буолар. Оннук. Онон биһиги бу аан дойдуга сүрүн миэстэни ылар дойду күүһэ, кыаҕа муҥура суоҕун күнтэн күн көрдөрөр. Оннуттан Кытай норуота бэйэтэ бу мындыр өйүнэн, толкуйунан инники күөҥҥэ сылдьар. Дьэ бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова сиһилии Кытай Народнай Республикатын дьонун-сэргэтин, дойдутун туһунан сырдатыаҕа. Бу көрөргүт көмпүүтэр оҥоһуута эбэтэр научнай фантастика буолбатах. Бу аан дойдуга биир саамай күүстээх технология сайдыбыт куората. Кини 1990 сылга диэри бэл картаҕа суоҕа. Онтон күн бүгүн манна Сирия хайа да муннугунааҕар элбэх техникэни оҥорон айан таһаараллар. Өскөтүн ханна эмэ олох инники сайдыыта үөскүүр эбит буоллаҕына, кини мантан саҕаланар. Бу Кытай Шэньчжэнь диэн куората буолар. Онтон бу түргэн тутууга анаммыт массыына. Кини тыһыынча тоннаҕа тиийэ бетон баалкатын көтөҕөр. Муоста биир уһугуттан иккис уһугар диэри 4 миэтэрэни бэйэтэ уһуур уонна туруорар кыахтаах. Кытайга маннык түргэнник тутуллар улахан муостанан аан дойдуга маҥнайгытын муора үрдүнэн түргэн сырыылаах чааска 305 километргэ тиийэр буойастар айанныахтара. Кистэл буолбатах, Кытайга элбэх этээстээх небоскребтары, баараҕай стадионнары, дьон олорор дьиэтин кылгас кэм иһигэр дьэндэтэн таһаараллар. Кэлиҥҥи аҕыйах сыл иһигэр электрическэй массыынаны айыыга Кытай инники күөҥҥэ сылдьар. Ааспыт сыл көрдөрүүтүнэн 14 мөлүйүөн уотунан барар массыына атыыламмыта биллэр эбит. Сылтан сыл таһыма үрдээн, хаачыстыбата тупсан иһэрин мэктиэлииллэр. Итиэннэ атын дойду массыыналарынааҕар сыаната удамыр. Онтон атын оҥоһуллан тахсар тиэхиникэни киһи этэ да барбат. Сирия хайа да муннугар тиий Кытай мала баара биллэр. Өскөтүнэн дьаҕар Кытайга оҥоһуллубут Made in China диэн суруктаах мал суох буоллаҕына, эн атын планетаттан сылдьаҕын. Устата туората биллибэт атыы-эргиэн кииннэрэ, түргэн сырыылаах буойастар, тимир суола, саамай улахан түргэн аһылык ситимэ билигин Эмиэрикэҕэ буолбакка, Кытайга баара биллэр. Бэлиэтиир буоллахха, аан дойдуга бастыҥ графикалаах ойуулугу арҕаа буолбакка, Кытай сиригэр оҥороллоро биллибитэ. Кытай иһинээҕи экономиката балысханнык сайдыыта туохха сытарый? Кини тас дойду сыһыарыытын ол эбэтэр приложениены туттубат. Ол оннугар хас эмэ өҥөнү оҥорор. Харчы ыытар, такси сакаастыыр, таҥас атыылаһар, атыылыыр, киинэ көрөр, көрдөрөр, видео устар, бэйэ сыһыарыытын киэҥник айан, тас дойдуларга тиийэ аатырта. Итиэннэ Кытайга суоппара суох айанныыр тимир көлөнү, бэл диэтэр халлаанынан көтөр массыынаны көрүөххэ сөп. Дириҥ устуоруйалаах, баай култууралаах, кэрэ айылҕалаах Кытай сирэ чахчы даҕаны олоҕу хамнатар, сайдыыны тэлэр улахан күүс буолла. Хаһан эрэ ыар хоргуйууну, өлүүнү-сүтүүнү ааспыт улуу Кытай сирэ туохха да бэриммэт күүстээх хорсун санаа, үлэ, сомоҕолоһуу, дойдуга таптал бэлиэтэ. Дьэ, кырдьык, Кытай норуотун Улуу Кытай норуота диэн этиэхтэрин этэллэр. Оннук ээ. Онтон биһиги салгыы барабыт. Ол курдук Хотугу дьүкээбил норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээл Саха сиригэр 2011 сылтан ыытыллар уонна эрэгийиэммит культурнай олоҕун биир бэлиэ тэрээһинэ буолар. Арктикатааҕы музыкальнай бэстибээл быйыл 15 төгүлүн ыытыллар. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар Бүгүн ыытыллар концерт аан дойдутааҕы музыка күнүгэр ананар. Тэрээһиҥҥэ Санкт-Петербург капеллатын кылаабынай дирижера Николай Курбатов кыттыыны ылар. Сиһилии кэлэр материалга Нюргиана Егорова кэпсиэҕэ. Бүгүҥҥэттэн киин куораппыт саамай улахан культурнай түһүлгэтигэр опера уонна балет театрын сыанатыгар «Северное сияние» норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээл үөрүүлээх арыллыыта буолар. Манна Санкт-Петербург куорат академическай капеллатын хора кыттыыны ылар. Сүрүн режиссер Николай Курбатов номнуо Дьокуускайга кэлэн филармония музыканнарын артыыстарын кытта репетиция күнүгэр сылдьар. Ко мне присоединится старейший русский хор, певческая капелла Санкт-Петербурга. Вот она сейчас собирает вещи и буквально через полутора суток окажется здесь. Не совсем в полном составе, чуть-чуть нас меньше, чем мы обычно выступаем, но тем не менее десант достаточно внушительный, вместе с солистами нас 53 человека. Өссө 1476 сыллаахха тэриллибит академическай капелла биир дириҥ историялаах уонна былыргы кэминээҕи идэтийбит хор буолар. Кэнсиэр программатыгар уон ахсыс, сүүрбэһис үйэ духовнай музыката, нуучча романстара, маны тэҥэ сэрии кэминээҕи ырыалар, хоһооннор киирдилэр. Саха сиринээҕи филармония артыыстара, идэтийбит маастар Николай Курбатов салайыытынан Сергей Рахманинов «Колокола» диэн симфоническай поэматын толоруохтара. Наһаа долгуйбуппут, өр даҕаны бэлэмнэммиппит, наһаа ис сүрэхпититтэн баҕарбыппыт. Ханаан көрүҥүтүй хас да сыл, элбэх сыл ынараата биһиги истэн кэлбиппит Санкт-Петербургка капелла ыллыыры, онно бэйэбит эмиэ атын программаны ылаабыппыт. Уонна ол истиэхпититтэн баҕа санаалаах этибит. Истиҥ баҕа санаалаах этибит. Кинилэри кытта баҕар хаан эбит биир күн үүнүө, кинилэри кытта бииргэ ыллыахпыт диэн. Уонна бу алтынньы иккис күнүгэр. Ол баҕа санаабыт туолаары сылдьар. Бэстибээл бастакы күнэ аан дойдутааҕы музыка күнүгэр ананар буоллаҕына, алтынньы иккис күнүгэр Санкт-Петербург академическай капеллатын, Саха сирин филармониятын уонна Государственнай симфоническай оркестрын кыттыгас толоруутугар улуу нуучча композитора Сергей Рахманинов «Колокола» поэматын истиэхпит. Бу курдук сыл ахсын Саха сирин олохтоохторо аан дойду биллэр классикатын шедеврдарын истэр кыахтаахтар. Онтон 15 төгүлүн ыытыллар бэстибээл Улуу Кыайыы аҕуһун сылыгар ананар. Агата Егорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Арко мебельная компания подвесной перегородкаларга акция биллэрэр. Күһүн 10 бырыһыан уонна да перегородкалары бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох рассрочкалаах сакаастыаххытын сөп. Уонна хайдах баҕар ыскааптарга, гардеробнай хосторго алтынньы сэттис күнүгэр диэри аҕыс бырыһыаҥа диэри акция биллэриллэр. Босхо кээмэй оҥороллор уонна бырайыак ыскаабын бэлэх оҥороллор. Арку үлэлээбитэ 18 сыл буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа эһиги бэйэҕит сакаастаабыт перегородкаларгытын оҥороллор, ханнык баҕарар улууска ыыталлар, социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЯКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Үтүө ассарданан, ассардан оннары салгыыбын. Социальнай көҕүлээһиннэри олоххо киллэрии национальнай сэбиэт мунньаҕа Ил Дархан салталаах буолан ааста. Стратегическай көҕүлээһин ааҕынсытын представителлэрэ Айсен Николаевка дьиэ кэргэттэри өйүүр, төрүөҕү элбэтэр, элбэх оҕолоох ыалларга туһуламмыт өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыахтаах тэрээһиннэр былаанын билиһиннэрдилэр. Сэбиэт мунньаҕар сүрүн болҕомто эргиэҥҥэ демографическай балаһыанньаҕа уурулунна. Мунньах кыттыылаахтара демография социальнай эйгэ, доруобуйа харыстабылын боппуруоһа эрэ буолбакка, кини экэниэмикэҕэ, тутуу, тыа хаһаайыстыбатыгар дьайыытын бэлиэтээтилэр. Осенний марафон здоровья диэн профилактикалыыр аахсыйа саҕаламмытын туһунан өрөспүүбүлүкэ доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Тэрээһин иитинэн диспансеризацияны тэрийэргэ табыгастаах гына поликлиника үлэтин болдьоҕун кэҥэтиэхтэрэ. Онон доруобуйаларын бэрэбиэркэлэтиэн баҕалаахтар үлэ чааһын да кэннэ өрөбүллэргэ да көрдөрүөхтэрин сөп буолуо. Аахсыы ыытыллар кэмигэр балыыһалар үлэ күнүгэр сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыс чааска диэри, онтон субуотаҕа тоҕустан күнүскэ диэри үлэлиэхтэрэ. Диспансеризацияны ааһарга судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр колл-кииҥҥэ эрийэн суруйтарыахха сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр байыаннай киинигэр баҕалаах устудьуоннары түмэн, байыаннай дьыалаҕа бэлэмнииллэр. Анал үөрэх балтараа уонна икки сыллаах, ол кэннэ уолаттар сапааска сылдьар сержант уонна рядовой званиелаах буолаллар. Билиэттэр ылаллар уонна күһүҥҥү, сааскы хомурга хапсыбаттар. Бу үөрэх дьылыгар университет байыаннай киинигэр 100 устудьуон ылыахтара, маныаха баҕалаах ыччат медицинскэй хамыһыйаҕа көрдөрүө. Оннук талыллан күн бүгүн отучча уол бастакы курска киирбит. Опция 200 устудьуон байыаннай дьыаланы теория уонна практика өттүнэн үөрэтэр. Военно-учебная комиссия диэн ааһаллар. Онно здоровьеларын хэптибэһэр уолаттар. Дальше университекка бараннар физкультура туттараллар, нормативтары тардыныы сүүрүү 100 метр уонна сүүрүү 3 километрга уонна биһиги кинилэр успеваемостарын көрөбүт. Уолаттарбытын иккис потокка, хаҥа потокка уже хомуурдаан эрэбит. Тюрдантан тахса сыл оҕо иитиитигэр үлэлээбит Бүлүү куорат олохтооҕо үөрэҕирии туйгуна Надежда Сивцева айар быыстапкатын Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 105 сылыгар итиэннэ бэйэтин аҕыһын сааһыгар анаата. Ол курдук Надежда Егоровна үлэтин иитээччиттэн саҕалаан салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Туллукчаан уһуйаан сэбиэдиссэйинэн бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Кини сатабыллаах салайааччы, дириҥ билиилээх педагог, бэйэтэ айбыт, иитэр-үөрэтэр пособиеларын, таһаарбыт кинигэлэрин, оҕуруонан оҥоһуктарын көрдөрүүгэ туруорда. Күн бүгүн кини олорон хаалбакка уопсастыбаннай түмсүүлэр көхтөөх кыттыылааҕа, ону сэргэ Харысхал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө оҥорор пуун волонтера буолар. Надежда Егоровна сүрүн болҕомтотун оҕону иитиигэ, иитии-үөрэтии өттүн үрдэтиигэ уонна саҥа эдэр кадрдары, холобур, биһигини үөрэхтээһиҥҥэ, үрдүк үөрэхтээһиҥҥэ болҕомтотун уурбута. Инньэ гынан кини сүбэтинэн, өйөбүлүнэн биһиги үлэлии-үлэлии кэтэхтэн үрдүк бары үрдүк үөрэхтэммиппит. Уонна бу үлэлиир сылларыгар Туллукчаан гимназия программата тахсыбыта. Бу манан үлэлээммит биһиги республикаҕа үлэбит опытын тарҕаппыппыт уонна биир бастыҥ үлэлээх прогимназия уонна сыыйа-баайа оҕону сайыннарар киин буола үүммүппүт. Хастардаҥ оһонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит эситигүлүтүө сарсыарданан саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Оттон маарыын этин ааспыппыт курдук бүгүн аан дойдутааҕы дьүрүскэн, ол эбэтэр музыка күнэ билиэтинэр. Түгэнинэн туһанан ковригытыгар эҕэрдэ. Оннук. Уонна бу манна анаан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов улуу композитор Март Николаевич Жирков аатынан музыка колледжыгар тиийэн турар. Билигин кинилиин быһа бииргэ холбонуохпут. Дьулус, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальный колледжтан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун күн доҕоттор. Бу эһиги поппурины истэҕит народнай оркестр ырыатын доҕуһуолунан бу бүгүн аан дойдутааҕы музыка күнүн бары бииргэ көрсөбүт. Барыгытыгар аата үчүгэй настроениены баҕарабыт. Онтон бүгүн биһи эһиэхэ күлүм түгэҥҥэ өссө кылгастык оонньуохпут. Бу хас даҕаны салааннан манна биһиэхэ дьарыктаналлар. Онтон билигин биһи сиһилии бастаан колледж туһунан кэпсэтиэхпит. Колледжка төһө студеннар баалларый, хас оҕолор баалларый төһө сарынан баһаалыста кэпсээ. Музыкальный колледж 1998 сыллаахха Март Николаевич төрүттээбитэ. Билигин биһиэхэ 200 үөрэнээччилэрдээхпит уонна тоҕус салаа үлэлии турар. Ити таһынан бу музыкальный колледж саамай кырдьыгас музыкальный үөрэх заведениетын быһыытынан үлэлиир. Итинтэн туох баар бары хампаһыытардар, бары музыканнар тахсыбыттар билигин бары бу республикаҕа да музыкальнай оскуолаларга даҕаны үрдүк музыканы бары онно үлэлии сылдьабыт. Онон, онон бу хаамы кырдьаҕас хаамы бу Саха сирин Дальний Восток түрдүнэ хаамы кырдьаҕас музыкальный училище. Саха музыкальный колледж билигин саамай дьа аатыран билигин бары биһиги музыканнара бары туох араас музыкальнай республикаларга даҕаны бары үлэлии сылдьабыт уонна билигин даҕаны бары бүтэрбит оҕолор бары манна музыкальнай колледжка музыкальнай оскуолаларга бары учууталлыы сылдьаллар. Этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт уонна билигин бу иһиттиир саха нуучча народнай оркестрын уонна саха народнай оркестра баар, духовой оркестр баар, струнный оркестр баар, туох баар бары манна бары специалистар маны үөрэнэн таххаллар. Онон мин махтаныахпын баарым правительствобытыгар кинилэр бу биһитини өйөөннө Министерство культура баар буолан биһиги бу билиҥҥаады үөрэхтэнэн киһи буолан норуоппутугар музыкабытын тарҕата сылдьабыт. Оттон чахчы Раиса Николаевна махтанабын эйиэхэ сиһилии кэпсээбиккэр. Эн былааны дьэ бэйэн эмиэ сүрдээх наадалаах уонна туһалаах салааны халайаҕын дии. Народнай буолар. Ол туһунан дьаха соҕолооххунуй уонна оҕолор музыкаҕа хайдах ысталларый, төһө харахтарыгар уоттаах бэлэмнэнэ үөрэнэ кэлэллэрий? Үтүө сарсыарданан күндү саха сирин олохтоохторо, бука барыгытын бу аан дойдутааҕы музыка күнүнэн эҕэрдэлиибин. Музыка диэн киһини үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйар, киһини кынаттыыр, чэбдигирэр. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин буоллаҕына бу Народное отделениеҕа үлэлиибин. Биһи народное отделениебытыгар буоллаҕына барыта түөрдүнү сөҕө үөрэнэр. Уонна биэс инструмент баар, онно баян, аккордеон, гитара, домра, балалайка. Ону оҕолор бу үрдээн сөбүлээн үөрэнэллэр. Сөп, бүгүн өссө эһиги манна бу бырааһынньыктааҕы күнүнэн концерт бэлэхтээри сылдьаҕыт Хас чаастан? Уонна Үс аҥар чаастан. Манна. Үс аҥар чаастан манна бу музыкальный колледжка музыка күнүгэр аналлаах концерт буолар. Онно бука барыгытын ыҥырабыт. Туох баар отделениелар барыта кыттыахтара. Билигин народный инструмент салаатын төрдүс курун дьоно Сергей Скрыбыкин оонньуурун истиэххэ. Сергей бэйэтэ барытын айар дии, баһаалыста. Махтал, Сергей. Это биллэн турар биһиги бириэмэбит кылгас ыгым. Ону та Сергей баһалыста кэпсээ төһө бэйэн ырылааххыный. Ону та бу маннык айар олох мэхэнабар мээннэн жылы булбатаҕар уустугин оҕус биллэн турар. Үтүө сардан буолтун барыгытыгар мин Скрыбыки Сергей Владимирович төрдүс курс манна норуотун отделения устудьуоннабын. То бэйэм мандыктары айарбар то уопсайынан хорох туохтары түөрт чаас иһин буолан баран бу билим ай оонньообут такаатан буллаҕына биир күн түөрт чаас иһи курдук суруллубута. Ити то наадалаах күҥҥэ ол иһин. То уопсайынан онно суруйарбар буллаҕына то ис хоһоонун була сатыыбын, бэйэбин истэ сатыыбын. Баяҥҥа ньур үөрэнэр төһө чэпчэкиний? То наһаа чэпчии буолбакка эрэ бастаан то ыарахан бу ыарахан инструмент ыарахан аһа олюн уустук манна уһуннук үөрэниэххэ наада уһуннук үчүгдүк маннык оонньуурга диэн Атын мин олох тус бэйэм тарбахпынан да таарыйбатах инструменым буолар, онно үчүгэйинэн туһанан таарыйыахха. Онон билигин биһиги махтал Сергей. Билигин төрдүс курс устудьуона фортепиано халаатын Лейла толорутугар ырыаны истиэххэйиҥ баһаалыста. Күлүм түгэҥҥэ. Бу курдук музыка доҕуһуолунан биһиги аан дойдуга музыка күнүн көрсөбүт уонна устудьуоннарбыт сүрдээх бэлэмнээхтэр бүгүн үс аҥаар чаастан кэнсиэр манна бэлэхтиэхтэрэ. Манан биһиги быһа холбонуубутун түмүктүүбүт. Барыгытыгар астык, үтүө күнү баҕарабыт. Тылым биир идэлээхтэрбэр Ньургианаас Колоҥҥа биэрэбин. Дьулуска махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит дьэ бука барыгытын аан дойдутааҕы музыка күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна бу биһиги биирдэлээхпит улуу композитор Март Николаевич Жирков аатынан музыка колледжыгар тиийэн устудьуоннары уонна уһуйааччылары кытта олус үчүгэйдик кэпсэттэ. Онто бу музыка кырдьык кэрэ эйгэтэ буоллаҕа дии уонна киһи олоҕун устатын тухары кэрэ эйгэтигэр талаһар. Онуоха дьэ бу кэрэ эйгэтэ араастаах, ол курдук Аҕыйах хонуктааҕыта үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан Кэрэ Models диэн түмсүү тэрилиннэ. Ыччат бэлиэр түмсүүгэ киирэн сылдьан саҕалаата. Модельнай эйгэҕэ үктэниэн баҕалаах эдэр дьону үөрэ-көтө күүтэллэр. Оттон бу бөлөх туох сыаллаах, соруктаах тэриллибитин биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров сураста көрүөххэ. Көмүс күһүн, саҥа үөрэх дьыла, саҥа саҕалааһыннар. Модельнай эйгэни интэриэһиргиир биир санаалаах ыччат мустан аҕыйах хонуктааҕыта Кэрэ Models түмсүү тэрилиннэ. Манна үксэ устудьуон дьон сылдьар. Үөрэхтэриттэн иллэҥ кэмнэригэр быыс бириэмэ булаат, доҕоттор түмсэн интэриэһиргиир хайысхаларыгар дьоҕурдарын чочуйаллар, саҥаны билэллэр-көрөллөр. Түмсүүнү төрүттээччи ХИФУ устудьуона Яна Кириллина үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан доҕотторун бу эйгэҕэ интэриэстээх дьонун муһан, билигин бүөһүнчэ киһи буолла. Биһиги бу биһиэхэ саҥа киирэр оҕолору модельныйга тардаһар оҕолору бу маннык съемкаҕа сылдьыахтарын баҕалаах видикка съемкаҕа онно уһуллар баҕалаах оҕолору бэйэбитигэр ыныран үчүгэй баайым профессионал моделлардаахпыт кыргыттар ону дефилега үөрэтэллэр фотопозированиеҕа үөрэтэллэр ону бэйэ-бэйэбитин үчүгэй баайытык үөрэтиһэн сылдьабыт. Кэрэ модал саана баҕалаахтарга өрүү аһаҕас, кыттыылаахтан сүрүн ирдэбил кэрэ сибэр эрэ буолбакка, уоттаах харахтаах буолара ирдэнэр. Хаҥа кэлбит оҕолору билсиһиннэртиибит уонна туох туһунан дефиле туһунан үөрэтэбит, тыл туһунан үөрэтэбит, дикция туһунан. Өссө ол-бу нутрициологтары, ол-бу туохтары специалистары ыҥыртааммыт хаҥа оҕолорбутун элбэххэ өйдөтөбүт, биллэрэбит. ХИФУ бастакы кууруһун устудьуона Василиса Кириллина кыра эрдэҕиттэн модель буолуон баҕарара. Ол баҕа санаатын олуга устудьуоннуу кэлэн кэрэ модел түмсүүгэ уурулунна. Мин санаабар модель диэн бэйэтин сөбүлүүр, көрүҥүн маннык билэр, хацка үчүгэйдик түһүөхтээх, хаамарын хайдах билиэхтээх. Уонна бэйэм хааһаалаатым. Не скажу, что бэйэм инникпин диэн, но только начала. Бөлөххө моделлыын баҕалаах эрэ дьон буолбакка, хаартыскаҕа, видеоҕа устааччылар эмиэ бааллар. Түмсүүгэ уон аҕыстан үөһэ саастаах бу эйгэҕэ биир интэриэстээхтэрин кытта тэҥҥэ сайдыан, дьарыктаныан баҕалаах дьону үөрэ-көтө күүтэллэр. Куйаар ситимигэр Кэрэ Модел страницатын булан суруйуҥ. Плавно море свои волны несет, Питер сибирский им песни поет. Тихо шумит над Амуром тайга, Ходит пенная волна, плещет величавой и вольна. Там небо гряное солнце встает, Песню матроза до моря поет. Песня летит над широкой рекой, Льется песня широко, льется и несется далеко. Красотой и силы полны, хороши Амура волны, серебрятся волны. Слава Родины горди, красотой она наполны, серебрятся волны Амура, серебрятся волны. Слава русской горди, Красива Амура волна, И вольностью дышит она. Знает волна, стерегут ее покой. Спокойны реки берега, Шумит золотая тайга. Дышит волна ее чудной красотой. Шумит над Амуром тайга, Ходит пенная волна, Пляшут величаво. И вален Браво! Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук сахабыт сиригэр аҕам саастаах дьон күнэ киэҥ далааһыннаахтык саҕаланна. Бу курдук биһиги убаастыыр үтүө дьоммут аҕам саастаах дьон үҥкүүлүү сүүрэ-көтө сылдьалларын киһи дуоһуйа уонна астына көрөр. Бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар үһүс саас оскуолатын көмүс күһүн үҥкүү ансаамбылын салайааччыта Августа Москвитина итиэннэ үһүс саас оскуолатын көмүс күһүн үҥкүү ансаамбылын кыттыылаахтара Владимир Михайлов, Светлана Михайлова уонна Трофим Иванов ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт. Олох ааспыт кэмнэргэ үгүс көрөөччүлэрбит оттон төннөн ылбыт буолуохтаахтар. Онуттан көрө-көрөллөр эмиэ холобур ыланнар эмиэ кыратык даҕаны буоллар үҥкүүлээбиттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Оттон кырдьык сөбүлэһиҥ бу хамсаныы киһи киһиэхэ элбэҕи биэрэр, доруобуйаҕа даҕаны, онуттан үҥкүү эйгэни кэргэтэр диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онтон дьэ бастатан туран бу үһүс саас оскуолатын туһунан сиһилии аргыый аҕай наллаан ыксаабакка кэпсиэххэ бу хайдах оскуоланы төһө элбэх киһи сылдьарый Августа Алексеевна? Биһиги көмүс күһүн үҥкүү ветераннар ансамблара 2015 сыллаахха тэриллибитэ. Быйыл быйылгы танцевальный үөрэх сылыгар үһүс көлүөнэ оскуолатыгар биһиги 15 сыллаах юбилейбит буолар. Мин 2016 сыллаахтан үлэлии сылдьабын. Руководитель быһыытынан бастакы руководительбит Софья Алексеевна Неустроева тыыл бэтэрээнэ быйыл тоҕуһан сааһын юбилейа буолбута соторутааҕыта. Ону коллективно бары ылбыппыт. Онтон биһиги аан бастакы улахан ситиһиибит диэн буолбута 2018 сыллаахха Санкт-Петербурга үһүс көлүөнэ оскуолатын аатыттан биһиги старшее поколение международный форум барын кыттыбыппыт. Онно үс көрүҥҥэ парная и коллективный танец и сольный диэҥҥэ лауреаты первой степени буолан кэлбиппит. Онтон кынаттанаммыт эти ол же күһүн 18 сыллаахха аан бастаан коллективно республиканскай конкурска танец для души киирбиппит. Онно отуттан тахса коллективтэр бааллар танцевальный. Онно биһиги лауреаты первой степени аан бастаан буолбуппут. Онтон үөрүүбүт олох улааппыта. Онтон бу НВК үҥкүүлээ диэн проект буолбута бастакы. Ол онно эмиэ кыттаммыт улахан опыт ылбыппыт. Дьэ онтон биһиги ол үҥкүү эйгэтигэр киирэммит дьэ үҥкүүлээн сайдан көрбүгүҥҥэ ангытлы бу үҥкүүлү кэлэн турабыт. Коллектив состава постоянно уларыйа турар. Саҥа дьоннор кэлэ тураллар. Үһүс көлүөнэ оскуолатыгар именно сынньана, доруобуйаларын тупсара кэлбит дьоннор кытталлар биһиэхэ. Олор хаһан да сыанаҕа тахабатах дьоннор биһиэхэ биир даҕаны профессионал суох. Биһи сааспыт тухары үлэлээн кэлбит дьоммут, ветераннарбит, үҥкүү диэҥҥэ сыстыспатах дьоммут оскуолаҕа диэн үҥкүүлээбит буоламмыт, ону эрэ өйдөөммүт ити дьарыктанабыт, үҥкүүнү сөбүлүүр буоламмыт. Сүрэх маннык баҕатынан бу Дьокуускай куоракка олоро кэлэн бараҥҥыт бары биир дьон курдук, биир дьиэ кэргэн курдук түмсэн биир оскуолаҕа дьарыктанаргыт олус үчүгэй уонна хайҕабыллаах өссө төгүл 15 сыллаах юбилейгитинэн түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибит. Онуттан бу көстүүмҥүтүн, таҥаскытын, сапкытын хайдах булаҕытый, талаҕытый, төһө элбэх бэйэҕит көстүүмнээххитий ол туһунан баһаалыстаһындаты. Владимир Гурьевич. Бу бартын биһи биир швея Швеялаахпыт, онтубут аара чэпчэкитик тигэр уонна түргэнник барытын бэйэтэ үчүгэй баҕайы вкустаах. Онон бу бары почти бары онон тиктэриммит бу хас үҥкүүбүт аайы тус-туспа көстүүмнээхпит, элбэх уже сүүрбэччэ үҥкүүлээхпит, оннук барытыгар тус-туспа көстүүм. Оттон барытын холобуру биһи кыргыттарбыт диэбит, оттон подругаларбыт, бииргэ коллегаларбыт кинилэр вкустара уолаттар көстүүмнэрин кинилэр барылара Владимир Егорович уонна Светлана Васильевна эһиги кэргэниилэр буолаҕыт, биир дьиэ кэргэн буолаҕыт, онон дьэ наһаа үчүгэйдик бииргэ дьарыктанар эбиккитти. Дьэ нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕытый уонна бэйэҕит ханнык улууста сылдьаҕытый? Биһиги куоракка олорбуппут ыраатта. Манна үлэлээбиппит, манна пенсияҕа тахсыбыппыт. Бу Владимир Егоровичтын кэргэмминээн үҥкүүгэ сүрбэ сыллаахха кэлбиппит. Бу үһүс көлүөнэ оскуолатыгар дьарыктаммыппыт бэһис сыла. Туох үчүгэйдик сөбүлээн сылдьабыт. Үҥкүүнү сөбүлүүбүт. Уонна бу атын дьоннору кытары алтыһартан уонна буоллаҕына үҥкүү киһи мэйиитин сайыннарар. Эт-хаан өттүнэн сайыннарар. Ол иһин бары өттүнэн үчүгэй. Онтон Трофим Самсонович, эн буллаҕына бу үҥкүү ансамблыгар киирэн бараҥҥын олоҕуҥ-дьаһаҕыҥ хайдах уларыйда? Осанан үҥкүү киһиэхэ тугу биэрэр эбитий? Мин оттон бу үҥкүүгэ киирбитим 2021 сыллаахха. Били пандемия бириэмэтигэр үлэлиир тэрилтэм кырдьаҕастары үлээспиттэрэ. Ол кэнниттэн дьэ тугу да гынарым суох буолан бу маннык үҥкүү ансамбла баар эбит диэн бу көмүс күһүннэргэ кэлбитим. Ол көмүс күһүннэргэ кэлэн оттон этэр, этэр курдук ото бу Августина Алексеевна көмөтүнэн биһиги туох баар площадкаларга барытыгар үҥкүүлээтибит. Уонна өссө даҕаны былааммыт элбэх, үҥкүүлүү үөрэ-көтө сылдьабыт. Это, конечно, биэриитэ элбэх, доруобуйаны биэрэр, өйү-санааны биэрэр уонна оттон хамсаныыны, дьону кытта общениены биэрэр. Үҥкүү хаһан да кырдьыбат диэн мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар. Онтон дьэ Августа Алексеевна репертуаргытын туһунан кылгастык сырдатыахха уонна ситиһиилэргитин эмиэ ахтана этиэххэ, элбэхтэн аҕыйаҕын холобурдаан. Биһиги холобур ситиһиибитинэн кэнники сылларга киэн туттабыт. Прогресс бар диэххэ сөп. Бу хаһан да сыана таххыбата дьоннору куорат площадкатыгар площадкаларыгар сыаналарыгар барарыгар таһаардым. Куорат туох баар бырааһынньык мероприятие барытыгар кыттабыт. День города да буоллун, ыһыах да буоллун, флеш-моб диэн Вальс Победы сылайы буолар дии. Онно сылайы кыттабыт. Ити кырдьаҕастарбыт эмиэ тоҕуһан саастаахтарбыт аҕыһантан тахалар эмиэ кытталлар. Онтон биһиги улахан кыайыыбыт диэн буолар биһиги бу бес төгүл гран-при буоллубут. Бу ааспыт сылга биһиги үс төгүл буолбуппут. Звезда Севера буолбуппут гран-при уонна ханнык этэй? Звезда Севера Сыдьаайа. Сыдьаайа уонна өссө Чыпчаал диэн республиканскай конкурска эмиэ гран-при буолбут ааспыт сезоҥҥа. Онон биһиги киэн туттабыт хаан күрэҕэр диэн кэти улахан ситиһии. Уонна буллаҕына биһиги Москваҕа баран кэлбиппит. Ол Санкт-Петербург кэнниттэн сүүрбэ 19 сыллаахха Москва барбыппыт, конец года. Ол онно манна республикаҕа буолбут российское танцевальное признание диэҥҥэ финалга киирэн мантан Саха сириттэн 11 коллектив барбыттара. Ол иһигэр биһи баар этибит. Ол онно лауреаты первой степени буолбуппут уонна Московский трофей диэҥҥэ международный конкурс эмиэ лауреаты первой степени буолан кэлбиппит. Олус үчүгэй. Онтон дьэ ансамблгытыгар саамай хаастаах кыттыылаах хастааҕый? Бу мин старостам турар аттыбар Трофим кини хэттуон хэттэтэ. Биһи бары средний возраст бары хэттэ мутан тахсыбыт дьоммут. Мин олох хэттуону да биэриэм хуоҕаты. Үҥкүүлээн, үҥкүүлээн. Онон дьэ туспутугар туһаныахха күндү көрөөччүлэр, онтон элбэх киһи көрөн олорор буолуохтаах билигин баҕа санааларгытын түмүккэ. Аҕам саастаахтары бу биһиги бырааһынньыкпытынан, кырдьаҕастар бырааһынньыктарынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Доруобай буолун, чэбдик буолун, дьиэҕэ олорон хаалыман, дьарыктанын, доруобуйаҕытын тупсарыныҥ. Олох хаачыстыбата да уларыйар уонна доруобуйа да тупсар. Уонна кылгастык эмиэ Трофим Самсонович этэн аһар эрэ сүбэ курдук. Республика олохтоохторун кырдьаҕас көлүөнэни күммүтүнэн эҕэрдэлиибин уонна олорон дьиэҕэ олорон хаалбакка эмиэ туох эрэ дьарыгы бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытын булан дьарыктаныҥ. Күндү дьоммут Августа Алексеевна, Владимир Егорович, Светлана Васильевна, Трофим Самсонович бүгүн сарсыарда кэлэҥҥит ыалдьыттаабыккытыгар биһиэхэ күндү ыалдьыт буолбуккутугар улахан махтал буолуохтун. Маннык курдук эһиги үҥкүүгүтүн көрөммүт, бу араас көлүөнэлэр бука бары дуоһуйдубут, үөрдүбүт, онуттан элбэх үөрүү кымнара испитигэр уһугунна диэн этиэххэ наада. Онон дьэ бу дьарыккытын олох бырахпаккаҕыт, наһаа үчүгэйдик, килбиэннээхтик тута сылдьыҥ. Махтал. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү, үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пииригэр холбонон олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбитигэр аламай күн сыламынан өссө биир хаһан даҕаны хатыламмат саҥа күн үүммүтүнэн. Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэ, эһигини кытта бу сарсыарда бииргэ буолабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настроениены баҕарабыт. Халандаары арыйбыппыт бүгүн алтынньы маҥнайгы күнэ, сэттиэлэбит күнэ орто күн, сэргэх сэрэдэ буолар. Хотой айыы алтынньы ыйа саҕаламмытынан бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии-истин эҕэрдэ буолуохтун, онтон алтынньы ый сүрүн бэлиэтэ сомоҕолоһуу уонна түмсүү бэлиэлээх эбит. Онон бука бары түмсүүлээх уонна сомоҕолоһуулаах буолуоххайыҥ. Ол курдук бүгүн өссө элбэх бэлиэ күннэр бэлиэтэнэллэр. Бүгүн эпиир устатыгар этэн ааспыт курдук бүгүн аан дойдутааҕы дьүрүскэн, ол эбэтэр музыка күнэ буолар. Уонна алтынньы маҥнайгы күнүгэр аҕам саастаах дьон күнэ бэлиэтэнэр. Дьэ, үгэс курдук бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан Сахабыт сирин улуустарыгар, нэһилиэктэригэр, уокуруктарыгар араас маастар-кылаастар, пуорумнар, тэрээһиннэр, кэнсиэртэр ыытыллыахтара. Онон эһиэхэ бу тэрээһиҥҥитигэр, оттон бу нэдиэлэ устата ситиһиини баҕарабыт. Онтон түгэнинэн туһанан бука бары ытык саастаах көрөөччүлэрбитигэр биһиги истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдиэ этибит. Биһиги эдэр көлүөнэлэр эһиги холобургутун көрөммүт, бу олохпутугар үгүстүк туһанабыт, эһиги амарах сыһыаҥҥыт, үтүө майгыгыт биһиэхэ сырдык сулус кэриэтэ олохпутун сырдатар. Онон эһиэхэ сүгүрүйэбит, махтанабыт, киэн туттабыт уонна өрүү даҕаны маннык чиргэл доруобуйалаах уонна үчүгэй олохтоох сылдьыҥ диэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн алтынньы маҥнайгы күнүгэр Сахабыт сирин улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 2 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 5, 3, соҕуруу улуустарга 8, 1, Бүлүү сүнньүнэн 6-2, Өлүөнэ алын тардыытынан 8-4 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга уонна Халыма-Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 5 кыраадыс тымныы буоллаҕына, күнүскү бириэмэҕэ 1 кыраадыс сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьааҥыга 11, 5, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 10, күнүһүн 3 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 3 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпиргэ сардан оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарынан. Бүгүҥҥэттэн дойду үрдүнэн күһүҥҥү хомуур саҕаланар тустаах дьаһалга президент Владимир Путин илии баттаата. Ахсынньы 31 күнүгэр диэри байыаннай комиссариат бэбиэскэтин саппааска киирсибэт уон аҕыстарыттан тарыгар диэри саастаах 135 тыһыынча киһи тутуо. Ыҥырыыны кумааҕы бэбиэскэннэн итиэннэ судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө ыытыахтара. Бэбиэскэ туппут эдэр киһи бу сыл устата армияҕа барбат түгэнигэр аныгыскы хомуурга ыҥырыллар. Маныаха бэлиэтиир наада сулууспаҕа ыҥырыллыбыт уолаттар байыаннай бэлэмнэниини Арассыыйа иһигэр ааһаллар. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр кинилэри ыыппаттар. Тыа сирин нэһилиэктэригэр дьон олорор условиятын тупсарыыга туһуламмыт хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр түөрт мэндиэмэннээх 19 квартиралаах саҥа таас дьиэ үлэҕэ киирдэ. Тутуу геометрия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытта, үстүү уонна түөртүү хостоох толору хааччыллыылаах квартиралар хаһаайыттарыгар үөрүүлээх быһыыга дьиэ күлүүһүн туттардылар. Онтон дьиэ тэлгэһэтигэр оҕо оонньуур былаһаакката баар. 19 3-4 хостоох благоустроенная квартира бар, детская площадкалаах, котельная таһыгар турар. Өр күүппүт, кэтэһиилээх дьиэбит үлэҕэ киирдэ. Ол үөрүүтүн үллэстээри бары бу мустан, үөрэн-көтөн, долгуйан турабыт. Бу биһиги икки этээстээх хаарбах дьиэттэн тахсаммыт бу хаҥа түөрт этээстээх дьиэҕэ киирээри үөрэн-көтөн турабыт, малаһаннар сылдьабыт. Арктикатааҕы агроуниверситетка фермер оскуолата диэн үөрэх саҕаланна. Барыта 24 киһи бааһынай хаһаайыстыбаны дьаһайыы уонна тыа хаһаайыстыбатын аһын-үөлүн оҥорон таһаарыы диэн туһаайыыларынан үөрэниэ. Бу улахан бырайыагы Россельхозбаан уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ өйүүллэр. Фермер оскуолатыгар икки аҥаарый үөрэтиэхтэрэ, ол иһигэр бөдөҥ хаһаайыстыбаларга баран үлэлэрин билсиэхтэрэ. Бүтэрэллэригэр бизнес-былаан суруйан көмүскүөхтэрэ, оччоҕуна тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах саҥа идэни ылбыттарын туоһулуур дисциплинаны тутуохтара. 16 сыллаахха грант ылбытым. Начинающий фермер. Ол гранттан тирэҕэрэ мин бүгүн күҥҥэ дылы хаһаайыстыбабын сайыннараммын бу үбэ биэс сылга семейный граҥҥа кыттаммын 12 миллионнаах эт переработкатын тутууга бизнес-план суруйаммын үлэбин салҕыы ыытабын. Бу манна биһиги бу АГАТУга кэлэн курска хоруйтаран бүтүөрэнэн эрэбит. Сахалыы хайысхалаах Турук оҕо тыйаатыра айар дьылын арыйда. Манна уоннарыттан үһэ саастаах үөрэнээччилэр утумнаахтык дьарыктаналлар. Саҥа сезоҥҥа айар бөлөх киэҥ далааһыннаах үлэни былаанныыр. Ол курдук, сотору куорат оскуолаларын кэрийэ сылдьан сахалыы тыллаах испиктээктэри көрдөрүөхтэрэ. Литератураны уонна култуураны киэҥ эйгэҕэ бэйэлэрин саастыы оҕолорго көҕүлүөхтэрэ. Ону тэҥэ эдэр артыыстар Казань куоракка ыытыллар Арассыыйатааҕы театральнай бэстибээлгэ саха омук култууратын көрдөрөөрү бэлэмнэнэллэр. Турук этнотеатр үлэлээбитэ икки сыл диэххэ сөп. Тоя биһэтти сыл үлэлээтибит, гынан баран икки сыл буолла бу концепциябытын уларпыппыт. Аҕыйах сааннаах норуот культуратын да буоллун, спектакль нөҥүө үөрэтэр. Истэригэр маннык туохтаах буолаллар. Туох дииллэрий? Кыра талаан зерно да диэн буолар дуу, баҕа санааларын бир харахтарын отомайа сылдьар буолар, ону бу кэлэннэр холобура үчүгэй баайтык дьону ньэр кыттарга үөрэнэллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй хаарыскаларын ыыталлар сарсыардааҥы дойдуларыттан көрүөххэ бу Уус Алдан улууһун Бороҕон сэлиэнньэтиттэн наһаа үчүгэй хаартысканы ыыппыттар. Бу Бороҕоҥҥо уулуссаларыгар сырдатар сүрдээх үчүгэй лампалары туруорбуттар. Haa, бу устун хаампыт киһи да уоттаах муоста. Арка курдук быһылаах. Оннук быһылаах дии. Оннооҕор бу маннык биһиги көрөөччүлэрбит хасыр да аайы хаартыскаларын бу хайаабаккалар, хүрэҕэлдьээбэккэлэр диэххэ, хасыар да тахсаннар түһэрэллэр уонна биһиэхэ ыыталлар. Ону биһиги көрөммүт биллэн турар олус диэн үөрэбит уонна эһиэхэ истинник махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук эһиги эмиэ улуускутугар, нэһилиэккитигэр баҕар туох эрэ саҥа арыллыы, тутуу баар буолуо, ону эмиэ биһитини кытта үллэстээрин, хайаатар даҕаны маннык биһиги холобурдаан көрдөрүөхпүт. Элбэх хаартыска кэлэн сытар, биһиги быыс буллубут даҕаны көрдөрөн иһиэхпит. Онтон Алтынньы маҥнайгы күнэ Кытай Народнай Өрөспүүбүлүкэ төрүттэммит күнэ буолар. Аан дойдуга сүрүн миэстэни ылар дойду күүһэ кыаҕа муҥура суоҕун күнтэн күн көрдөрөр. Кытай норуота үлэһитинэн, чаҕылхай өйдөөҕүнэн, мындырынан, инники сайдыыны өтө көрөрүнэн биллэр. Бу дойду күүһэ туохха сытарый, Кытай билигин хайдаҕый, Дай Барашкова сюжетыгар көрүөххэ. Бу көрөргүт көмпүүтэр оҥоһуута эбэтэр научнай фантастика буолбатах. Бу аан дойдуга биир саамай күүстээх технология сайдыбыт куората. Кини 1990 сылга диэри бэл картаҕа суоҕа. Онтон күн бүгүн манна Сирия хайа да муннугунааҕар элбэх техникэни оҥорон айан таһаараллар. Өскөтүн ханна эмэ олох инники сайдыыта үөскүүр эбит буоллаҕына, кини мантан саҕаланар. Бу Кытай Шэньчжэнь диэн куората буолар. Онтон бу түргэн тутууга анаммыт массыына. Кини тыһыынча тоннаҕа тиийэ бетон баалкатын көтөҕөр. Муоста биир уһугуттан иккис уһугар диэри 4 миэтэрэни бэйэтэ уһуур уонна туруорар кыахтаах. Кытайга маннык түргэнник тутуллар улахан муостанан аан дойдуга маҥнайгытын муора үрдүнэн түргэн сырыылаах чааска 305 километргэ тиийэр буойастар айанныахтара. Кистэл буолбатах, Кытайга элбэх этээстээх небоскребтары, баараҕай стадионнары, дьон олорор дьиэтин кылгас кэм иһигэр дьэндэтэн таһаараллар. Кэлиҥҥи аҕыйах сыл иһигэр электрическэй массыынаны айыыга Кытай инники күөҥҥэ сылдьар. Ааспыт сыл көрдөрүүтүнэн 14 мөлүйүөн уотунан барар массыына атыыламмыта биллэр эбит. Сылтан сыл таһыма үрдээн, хаачыстыбата тупсан иһэрин мэктиэлииллэр. Итиэннэ атын дойду массыыналарынааҕар сыаната удамыр. Онтон атын оҥоһуллан тахсар тиэхиньикэни киһи этэ да барбат. Сир ийэ хайа да муннугар тиий Кытай мала баара биллэр. Өскөтүнэн дьаҕар Кытайга оҥоһуллубут Made in China диэн суруктаах мал суох буоллаҕына, эн атын планетаттан сылдьаҕын. Устата туората биллибэт атыы-эргиэн кииннэрэ, түргэн сырыылаах буойастар, тимир суола, саамай улахан түргэн аһылык ситимэ билигин Эмиэрикэҕэ буолбакка, Кытайга баара биллэр. Бэлиэтиир буоллахха, аан дойдуга бастыҥ графикалаах ойуулугу арҕаа буолбакка, Кытай сиригэр оҥороллоро биллибитэ. Кытай иһинээҕи экономиката балысханнык сайдыыта туохха сытарый? Кини тас дойду сыһыарыытын ол эбэтэр приложениены туттубат. Ол оннугар хас эмэ өҥөнү оҥорор. Харчы ыытар, такси сакаастыыр, таҥас атыылаһар, атыылыыр, киинэ көрөр, көрдөрөр, видео устар, бэйэ сыһыарыытын киэҥник айан, тас дойдуларга тиийэ аатырта. Итиэннэ Кытайга суоппара суох айанныыр тимир көлөнү, бэл диэтэр халлаанынан көтөр массыынаны көрүөххэ сөп. Дириҥ устуоруйалаах, баай култууралаах, кэрэ айылҕалаах Кытай сирэ чахчы даҕаны олоҕу хамнатар, сайдыыны тэлэр улахан күүс буолла. Хаһан эрэ ыар хоргуйууну, өлүүнү-сүтүүнү ааспыт улуу Кытай сирэ туохха да бэриммэт күүстээх хорсун санаа, үлэ, сомоҕолоһуу, дойдуга таптал бэлиэтэ. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһиги сэргэх тэрээһиннэргэ киирэбит. Ол курдук көмүстээх Алдан Кутанатын нэһилиэгэр олус диэн долгутуулаах, иһирэх иэйиилээх үтүөкэн күннэр буолан аастылар. Ол курдук Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан эбэҥки омук биллэр остуоруйаһыта Ньукуучаан Николай Гермогенович 110 сааһын көрсө сиэнэ Дыгын уонна Манчаары оонньууларын быйылгы кыайыылааҕа Борис Сдвижков эһэтин искибиэригэр төрүт үгэһи төрүттэрин ытыктыырын көрдөрөн, чичипкаан ааһан эһэ тириитин таарыйан Савек Мо туруорда. Ол курдук манна Алдан улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Расиль Халиулин, тутуу управлениетын тутаах үлэһитэ Сергей Соломка нэһилиэк ытык миэстэлэригэр сырыттылар, дьону-сэргэни көрүстүлэр. Тэрээһиннэрбит, көрсүһүүлэрбит олус ис дууһаттан истиҥник аастылар. Сиэри-туому тутуһар, кэскиллээх ыччаттан удьуор утумун салҕааччы Борис Движковтан бары долгуйа астынныбыт, сэмэйдик сэргээтибит. Дьону көрсөн, төрүт таҥаспытын кэтэн, үөрэ-көтө, күн эргиирин кытта түгүрүччү тутуһан, үҥкүү тэбэн чахчы да сүргэбитин көтөхтө. Төрөөбүт Кутанатын спорт оскуолатыгар мастер-класс оҕолорго ыытан, бар дьону кытта көрсүһүүгэ сылдьан, сүрдээх үчүгэй күн ааста. Сайаҕас сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Онтон дьэ убаастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Арко мебельнай компания перегородкаларга, ол эбэтэр быыстарга акция биллэрэр. Күһүн уон бырыһыаннаах уонна да атын перегородкалары, быыстары бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох рассрочкалаах хакаастыаххытын сөп эбит. Уонна хайдах баҕар ыскааптарга, гардеробтарга, хосторго 8% акция буоларын биллэрэр. Арко үлэлээбитэ уон ахсыс сыла буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удумыр сыанаҕа оҥороллор. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебели КТ диэн аатынан булуохтарын сөп. Булуоххутун сөп. Төлөпүөннэрин сурунуҥ 8 914 294 42 33. Уоннаттан бу акция туһунан эбин этэр буоллахха алтынньы сэттис күнүгэр диэри буолар. Босхо кээмэй оҥороллор уонна бырайыак ыскаабы бэлэх оҥороллор. Онон кытаатыҥ. Онтон дьэ хас күн аайы биһиги кэрэ аҥардарбыт, хаһаайкалар дьэ бүгүн тугу астыыбын диэн толкуйга түһэллэр. Ол иннинэ биһиги хаартыска көрдөрүөхпүт. Дьэ, биһиги көрөөччүлэрбит хаарскаларын ыыталлар да ыыталлар бу үөһээ дьааҥы дулҕалааҕыттан ыыппыттар. Наһаа үчүгэй көрүй бу дьүкээбил. Дьүкээбил тахсыбыт. Дьэ бу курдук дьүкээбили эн көрбүтүн? Мин дьүкээбили булуҥҥа сылдьаммын көрбүтүм. Аа, үчүгэйитэ хаарсканы ылан кээһиэххэ уларытыам хаартысканы. Хоту улуус дьүкээбили олох ураты буолуохтаах дии. Онтон дьүкээбил көрбүт дьоллоох киһибиккин. Бу Амматтан ыыталлар сөп. Аммалар уопсанан бүгүн сүрдээх актыыбынайдар сайыҥҥыны ыыппыттар. Бу сайын маннык курдук элбэх дьэдьэни хомуйбуттар эбит. Аха, уонна үтүө сарсыарданан диэбиттэр бука барыгытыгар көрөөччүлэргэ эһиэхэ Амматтан ситиһиилээх күнү баҕарбыттар. Онтон дьэ дьэ бу курдук биһиги дьэдьэн хаартыскатынан күммүтүн саҕалаатыбыт Көрүө өссө манна бу кулунчук хаартыската баар. Бу Тааттаттан ыыппыттар. Көрүҥ эрэ. күн дьөһөгөй оҕото сылгылар кулунчуктарын кытта маннык күүлэйдии уонна мэччийэ сылдьалларын хаартыскалааннар бүгүн эмиэ үллэстэллэр. Онтон түргэн аһылык, ол тухары мин аһылык да аһыырым. Ата ас диэн сүрүн буллаҕа дьэ биһиги. Уопсайынан массыына бензининэн барар буллаҕына биһиги аһылыгынан барабыт. Аха. Ол курдук дьэ түргэнник билигин Амтан рубрикаҕа шаурма хайдах оҥорорго көрдөрүөхтэрэ. Бүгүн биһиги аҕыйах углеводтаах уонна элбэх белоктаах шаурма астыахпыт. Биһиэхэ наада орто кээмэйдээх кабачок. Кабачоккут улахан буоллаҕына аҥарын эрэ туттуоххутун сөп. Терка көмөтүнэн бытарытабыт, иһин, сиэмэлэрин ороон кэбиһэбит. Салгыы наада буолуо моркуоп, моркуоппутун теркалыыбыт, икки оҕуруот аһа холбоон 300 граммҥа тэҥнэһиэхтээх. Биир сымыыт, туус тума кутан баран, буккуйабыт. Буккуйа туран 4 грамм теркаламмыт сыр кутабыт уонна биир улахан ньуоска бурдук эбэн биэрэбит. Салгыы духовка лииһигэр анал кумаахы тэлгээн баран аспытын уһун түөрт муннук гына тэнитэбит, биир сантиметр халыҥнаах буолар. Биир кээмэйдээх, көнө буоларыгар кыһаллабыт. Оттон эрдэттэн 180 кыраадыска сылыйан турар духовкаҕа сүүрбэччэ мүнүүтэ буһара уурабыт. Лавашпыт буһа турар кэмигэр шаурма ис аһын бэлэмниибит. Буспут куурусса этин кыра гына кырбастыыбыт, помидорбутун эмиэ кырбаан бэлэмниибит. Уонна майонез оннугар дьиэтээҕи соуспутун оҥоробут. Икки улахан ньуоска греческэй йогурт, кыра ньуоска аҥарынан хартыыһа, кыра чеснок уонна соевай соус кутабыт. Лавашпыт бэлэм буолла, кыратык сойута түһэбит. Ол кэннэ соуспутун сыбыыбыт уонна кууруссабытын, помидорбутун уурталыыбыт. Дьэ, ол кэннэ лавашпытын эрийэн саҕалыыбыт. Аҕыйах углеводтаах, элбэх белоктаах киһи доруобуйатыгар буортута суох шаурмабыт бэлэм буолла. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта атах тэпсэн олорор кэммит үүннэ. Ол курдук бу сылы эргиччи оҕолорго анаан айар дьоҕурдарын сайыннарар ураты лааҕыр үлэтин саҕалаары турар хаҥа эмиэ сурутуу саҕаланна. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ол туһунан кэпсии Якутиян КЭМ бырайыак салайааччыта Анастасия Хастаева уонна эмиэ бу бырайыак салайааччыта, төрүттээччитэ Степанида Кононова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сайаҕас сарсыарда хас биирдиигитигэр үчүгэй кэрэ кэмнэри аҕаллын диэн алгыс тыллаах биһиги кэпсиибитин саҕалыахха диэн этиилээхпин, оттон Анастасия эйиттэн саҕалыахха дии. Бу бырайыак туһунан билиһиннэриэххэ дьоҥҥо сэргэлээх. Бырайыагы буллаана биһи бастатан туран 2023 сылга хаҕалаабыппыт хөп. Биир эрэ хайысхалаах этэ, үҥкүү хайысхата диэн. Онно буллаҕынан биһиэхэ Москваттан, Питертан буллаана привоз кэлбитэ. Үҥкүүһүттэр буоллаанайын танцы на ТНТ кыайыылаах бырайыага киһи кэлбитэ. Мечетнай онно буоллаҕынан афроамериканец, кореец, игин кэлэ сылдьыбыттара сөп, афротанцы направлениялары игин хайаабыттара. Күүстээхтик көстөөхтүк ааспыта, но бу быйыл кэлэммит Степанидалыын буоллаҕына толкуйдаан баран атын хайысханы баҕарар эбиппит диэбиппит. Атын хайысханы то, что аҕа иһигэр хуоҕу Саха сиригэр һуоҕу, оҕону сайыннарарга партнер олорон эрэ буотах, там математика, русский, информатика, IT буолбатын курдук оҕолор творческий ис-иһиттэн сайдалларын курдук. Биһиэхэ ол актерское мастерство, акробатика, үҥкүү да туоҕа баар, барта баар. Ол бу бырайыак иһигэр лааҕырга буллаҕынан оҕолор ону бартын ааһаллар үөрэнэн. Оччоҕуна ити саҥа бырайыак, саҥа хайысха тугуй? Саҥа а саҥа хайысха диэ. Саҥа хайысха буллаанан бу биһи ичи креативный туохтан хаалаатыбыт диэ. Бу кыракыйдарга буолла хэттиттэн 12 дылы. Онно өссө биир хайысханы эптибит 13-тэн 17-лэрер тылы саҥа туоҕу ди. Программаны. Саҥа программаны. Дьэрэ ол туһунан Степанида ырдатара. Саҥа программа пуллаана более атын хоҕус хайысхалар буолар. Академия будущих лидеров диэн, креатив и бизнес диэн. Оҕо получается там развивает финансовую грамотность, Медиа креатив. Медиа креатив эмиэ бар. Медиа креатив бар. Онно ну более уже туох улахан оҕолорго. Те хастарыттан? Ичи он үстэртэн он хэттилэр эрдла. Ону билэргэ курдук биһири геому пуллаганан саха хере буллаанан бары нахаталааннах дьоннор дии. Сыалай квартал труда тутуллан турар дии бартан нуктуохтарга ону уже оҕолор бэлэм тахсалларын курдук бу школь маннык оскуола партатыттан кинилэр буллаганан бу туоҕу финансовай грамотнаһы тугу үөрэтэн бартын таһаараллар. Онтукай онтукайы оҕолорго интэриэһинэй буоларын курдук бартын игропрактиканнан барар. Игропрактиканнан. Последнийар проекка оҥороллор, ол проекттарын буллаҕынан уже бле нууччалыы эттэххинэн возможные инвесторы диэн бааллар дии, ол кинилэргэ защиталыыллар. Может это кого-то кимер интэриэһиргиэ дии. Дии, кимер үчүгэй баай проекттаах буоллаҕынан ол инвестор оҕону ылан бээтиэр хайыан сөп. Араҥаччылыан сөп диэххэ сөп да. Ураты хайысха буолар. Олох улар ураты хайысха, аха. Ону буллаҕынан били бэйэбит буллаанын программабыт наһаа үчүгэй, били качество үлэлиибит. Качествоҕа сыанабыт да олох кыракый диэххэ сөп. Онно буоллаҕына спикердэрбит иин олох бары грамотнай туохтаах дьоннор. Үөрэхтээх. Үөрэхтээх. Оччоҕуна бу академияҕа бэлиэр хомуйбуккут дуо олору эбэтэр Сурутуу. Сурутуу хаҥа бара турар. Аха, сурутуу буоллаҕынан Мост диэн приложениены билэҕит эмиэ бэйэбит дьоннорбут саха сиригэр оҥорбуттара. Онно буоллаҕынан раздел лагерь уонна образование диэн баар. Ол онно киирэн көрүөхтэрин сөп. Туох баар информация онно баар. Аха. Ата те туох баар информацияны кырда кырда диир. Аха, именно туоҕунан. Туох ирдэнэрий оҕоттон холобура талан ылар. Уонна хас күннээх лааҕыр буоларый? Лааҕырбыт буоллаҕына бу Академия будущего диэн он иккиттэн он иккиттэн бес үскэ дылы буолар. И күн сылдьаллары? Билигин, аха, бу билигин булаанан конкретно каникулга диэн. Аха, бу каникулга с 27 по 1 ноября. Аха, буолар. Бу кыракыйдарга оннук, ото ичи буллаана академия бар батта постоянно буолуоҕа. Аха, бу хаҥа хаҕалаатыбыт, но старт буллаҕына бу с 27-го буолар. Ото те бириэмэлэрин иһин аттаралларыгар хайдаҕын Үөрэҕэ кытта баар э буолар тохтоо дуу? сынньалаҥ кэмигэр диэтибит. Аха, билим пока сынньалаҥ бэриэмэтигэр. Ото бу академия сыл эргиччи буолар. Аха, сыл эргиччи буолар. А, холобура ол кэмҥэ бу оҕом иккис сменаҕа үөрэнэр, Ол ону буоллаҕына биһи өссө дальше толкуйдаан иһиэхпит. Билигин буоллаҕынан только стартаатыбыт, только хайаатыбыт. Ол иһин буоллаҕынан били боростуой диэтэххинэ эмиэ полетный диэххэ сөп. Полетный, но программабыт олох күүстээх. Биһи буоллаҕына самое главное чи режимыбытын эмиэ хайыахпытын наада, сөп, сөп түбэһиэхпитин наада. Кэппиккитин курдук. Но бастаан буоллаҕына ичи олох удобный тугуллубут каникулы. Бары аһаа утуйаллар. Самый бар Аһаа, самый бар кэмнэрэ, свободный кэбэ кэмнэрэ. Ол иһин пока бириэмэтин маннык туруордубут. Бу сайын эмиэ лааҕыр үлэлээбитэ. Онтон дьэ уһуйааччыларгыт тустарынан хардатыахха кимнээх үөрэтэллэрий уонна бу буолаары турар лааҕырга эмиэ туох баар буолуоҕай кимнээх кэлэннэр үөрэтэн мастер-класс ыытан көрдөрөн олору дьарыктыахтарай? Аха, биһи буоллаҕынан ыытарбыт диэн били уже бэйэбит билэр дьоннорбутун ыҥыртыһатыбыт, онно билэргэ курдук били актерское мастерство, медиапространство айын сылдьар дьоннору хайыыбыт хөп. Например, бу сайын буола Айына Пудова кэлэ сылдьыбыта, Лил Ди кэлэ сылдьыбыта билэргэ курдук аха. Аха, олох чаҕылхайдар кэлэн брошта олох киирэн кэллэхтэринэ энергиялара ыһа сылдьар индия курдук да. Онтон ураты буллаҕына он акробатика индиан бар дии. Аха, ону Степанида бэйэтэ буллаҕына Китайга бес сылы быһа үлэлээбитэ. Аха, бэйэм билигин действующий артистка цирка буолабын. Бэйэм хайысхабынан хоббим курдук булла дии. Бир хоббим курдук, ол иһин типа хоббибын оннук развивайдаамын оҕолорго бэйэм опытпын үллэстэбин диэби курдук. Акробатика өттүнэн. Ону эмиэ воздушный гимнастика кэлэн ыыталлар, хайыыллар, аха. Степанида бэйэтэ кинилэр кытары сылдьар буоллаҕа дии. Баһааста кэлэн ыыт, оҕолорго маннык сэргээ, тугун интириэһиргээ дииллэр, чөп-байды кэлэн ыыталлар. Олох универсальный Оннук эбит Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу Якутиан Кэмп диэн бырайыакка оҕолоргутун суруттарын уонна араас хайысханан дьарыктаан диэммит сүбэлиибит. Ыалдьыттарбытыгар бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, кэпсээбиккитигэр, сырдаппыккытыгар махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ махтал. Ситиһиилээх күнү. Эһиэхэ эмиэ махтал. Үтүө хассарданан, хассардан оннары салгыыбын. Социальный көҕүлээһиннэри олоххо киллэрии национальнай сэбиэт мунньаҕа Ил Дархан салталаах буолан ааста. Стратегическай көҕүлээһин ааҕынсытын представителлэрэ Айсен Николаевка дьиэ кэргэттэри өйүүр, төрүөҕү элбэтэр, элбэх оҕолоох ыалларга туһуламмыт өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыахтаах тэрээһиннэр былаанын билиһиннэрдилэр. Сэбиэт мунньаҕар сүрүн болҕомто эргиэҥҥэ демографическай балаһыанньаҕа уурулунна. Мунньах кыттыылаахтара демография социальнай эйгэ, доруобуйа харыстабылын боппуруоһа эрэ буолбакка, кини экэниэмикэҕэ, тутуу, тыа хаһаайыстыбатыгар дьайыытын бэлиэтээтилэр. Осенний марафон здоровья диэн профилактикалыыр аахсыйа саҕаламмытын туһунан өрөспүүбүлүкэ доруобуйаҕа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Тэрээһин иитинэн диспансеризацияны тэрийэргэ табыгастаах гына поликлиника үлэтин болдьоҕун кэҥэтиэхтэрэ. Онон доруобуйаларын бэрэбиэркэлэтиэн баҕалаахтар үлэ чааһын да кэннэ өрөбүллэргэ да көрдөрүөхтэрин сөп буолуо. Аахсыы ыытыллар кэмигэр балыыһалар үлэ күнүгэр сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыс чааска диэри, онтон субуотаҕа тоҕустан күнүскэ диэри үлэлиэхтэрэ. Диспансеризацияны ааһарга судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр колл-кииҥҥэ эрийэн суруйтарыахха сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр байыаннай киинигэр баҕалаах устудьуоннары түмэн, байыаннай дьыалаҕа бэлэмнииллэр. Анал үөрэх балтараа уонна икки сыллаах, ол кэннэ уолаттар сапааска сылдьар сержант уонна рядовой званиелаах буолаллар. Билиэттэр ылаллар уонна күһүҥҥү, сааскы хомурга хапсыбаттар. Бу үөрэх дьылыгар университет байыаннай киинигэр 100 устудьуон ылыахтара, маныаха баҕалаах ыччат медицинскэй хамыыһыйаҕа көрдөрүө. Оннук талыллан күн бүгүн отучча уол бастакы курска киирбит. Уопсайа 200 устудьуон байыаннай дьыаланы теория уонна практика өттүнэн үөрэтэр. Военно-учебная комиссия диэн ааһаллар. Онно здоровьеларын сөп түбэһэр уолаттар. Дальше университекка бараннар физкультура туттараллар, нормативтары тардыныы сүүрүү 100 метр уонна сүүрүү 3 километрга уонна биһиги кинилэр успеваемостарын көрөбүт. Уолаттарбытын иккис потокка, хаҥа потокка уже хомуурдаан эрэбит. Тюрдантан тахса сыл оҕо иитиитигэр үлэлээбит Бүлүү куорат олохтооҕо үөрэҕирии туйгуна Надежда Сивцева айар быыстапкатын Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 105 сылыгар итиэннэ бэйэтин аҕыһын сааһыгар анаата. Ол курдук Надежда Егоровна үлэтин иитээччиттэн саҕалаан салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Туллукчаан уһуйаан сэбиэдиссэйинэн бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Кини сатабыллаах салайааччы, дириҥ билиилээх педагог, бэйэтэ айбыт, иитэр-үөрэтэр пособиеларын, таһаарбыт кинигэлэрин, оҕуруонан оҥоһуктарын көрдөрүүгэ туруорда. Күн бүгүн кини олорон хаалбакка уопсастыбаннай түмсүүлэр көхтөөх кыттыылааҕа, ону сэргэ Харысхал военнай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө оҥорор пуун волонтера буолар. Надежда Егоровна сүрүн болҕомтотун оҕону иитиигэ, иитии-үөрэтии өттүн үрдэтиигэ уонна саҥа эдэр кадрдары, холобур, биһигини үөрэхтээһиҥҥэ, үрдүк үөрэхтээһиҥҥэ болҕомтотун уурбута. Инньэ гынан кини сүбэтинэн, өйөбүлүнэн биһиги үлэлии-үлэлии кэтэхтэн үрдүк бары үрдүк үөрэхтэммиппит. Уонна бу үлэлиир сылларыгар Туллукчаан гимназия программата тахсыбыта. Бу манан үлэлээммит биһиги республикаҕа үлэбит опытын тарҕаппыппыт уонна биир бастыҥ үлэлээх прогимназия уонна сыыйа-баайа оҕону сайыннарар киин буола үүммүппүт. Хастардаҥ оһонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх буоллун көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын сүрүн ханаалга көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ. Оттон биһиги иһитинэриилээх тахсан турабыт. Ол курдук бүгүн быһа холоон 10 чаас 4 мүнүүтэҕэ бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн, чуолаан бу Дьокуускай куоракка, онтон биһиги ханаалбытыгар ыксаллаах быһыы майгы бэрэбиэркэтэ буолууга дьону сэрэтэр, дьоҥҥо информацияны тиэрдэр үлэни бэрэбиэркэлээн көрүөхтэрэ. Ол курдук, бу бэрэбиэркэ кэмигэр «Внимание всем» диэн ааттаах сигналы биэриэхтээхтэр. Онтон бу «Внимание всем» диэн сигналы кытта электросиреналар уонна улаханнык саҥарар громкоговорителлэр баар буолуохтара биһиги эпиирбытыгар эмиэ киирэн кэлиэхтэрэ. Оннук. Күүс, онон күндү көрөөччүлэрбит бу күүстээх доҕуһуолунан тыаһыыр сигналлары иһиттэххитинэ эһиги соһуйаайаҕыт. Онтон биһиги салгыы барыахха ол курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн музыка күнэ бэлиэтэнэр диэтибит. Онтон музыка бу бэйэтин кэрэ эйгэтинэн, бэйэтин кэрэ тыаһынан араас кэмҥэ төҥүннэрэр, үөрдэр, сонньутар, хомотор даҕаны түгэннэрдээх. Оннук. Онуттан биһиги оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн музыканнан дьарыктаннахтарына сайдыылаах, онуттан бэйэлэригэр эрэллээх буолаллара саарбаҕа суох. Онон сибээстэн биһиги устар бөлөхпүт оҕо искусство оскуолатыгар сылдьан талааннаах эдэр музыканнан эдьиийдии музыкант эдьиийдии балыс Саяна уонна Айыына Винокуровалары кытта билистэ сиһилии Мария Павлова сюжетыгар. Бу киһи кутун-сүрүн тутуохча тэтимнээхтик иэйэн-куойан олорон домра струналарын сатабыллаахтык таарыйталаан матыып таһаарар кыысчаан оҕо искусствотын оскуолатыгар үөрэнэ кэлбитэ номнуо хаһыс да сыла буолла. Бу кэм иһигэр Саяна Винокурова араас таһымнаах күрэстэргэ элбэхтэ Сахатын сирин уһуйуллубут оскуолатын ааттатан турардаах. Новые имена Якутии, музыкальный Владивосток, русская палитра онно Кореяҕа биһи выступайдаабытыбыт диэн. Онно мин Узбекистан оркестрын кытта камернай оонньообутум. Өссө филармония оркестрын кытта оонньообутум. Биһи учууталбытын кытта Тох образ создавайдыбыт каждому произведению. Онно олну оню олордохпунан олну токуйдуохтаахпын. Онно иногда биһи тох слова придумываем. Онно итини онню-онню төбөбөр ыллыбым. Ити курдук эдьиийэ умсугутуулаахтык дьарыктанарын көрөн Сайаана кырачаан балта Айыына эмиэ искусство оскуолатыгар үөрэнэ кэлбитэ. Кыргыттар биир учууталга республика култууратын туйгунугар Екатерина Поповаҕа норуот инструменнара кылааска дьарыктаналлар. Саяна дьиэтигэр туох анньа сылдьыбыта домораҕа, мин онно ноталары тохтуу сылдьыбытым, выговаривать сылдьыбытым. Онтон ийэм то видео устубута, онно ону Ону Екатерина Сергеевна ыппыта. Ону Екатерина Сергеевна көрөн баран аһылын диэбиттэрэ. Музыка хас биирдиибит олоҕор сүдү оруоллаах. Учуонайдар этэллэринэн, кыра эрдэҕиттэн музыканы истэ, таптыы улааппыт оҕо олох бары эйгэтигэр быдан сатабыллаах, ситиһиилээх, дьону кытта алтыһарыгар да судургу буолар. Маныаха кыра киһи сайдарыгар төрөппүт уонна уһуйааччы оруола улахан. Онно усидчивай буолар, бириэмэтин аттарарга үөрэнэр. Элбэх буолаа дии, Онна ото бу конкурстарга барарбытыгар элбэхтэ дьарыктанабыт. Хас күн аайы да дьарыктаныахпытын сөп, тоҕо диэтэххинэ күстээх паайалар соперниктарбыт. Онто онно биһи сахабыт оҕолоро, саха сирин оҕолоро арый били эмоциональнайын хоох хоҕустар дии. Ол өттүн били таһаара сатыыбыт эмоциональнай хоҕустук били көстөр гына музыканы, музыканы истэргэ үөрэтэбит. Төрөппүт өйөөбөтөҕүнэ оҕо иһин биир сайдыбат. Сайааналаах бу Айыына төрөппүттэрэ өйүүллэр аҕай, хас эбии дьарыкка наар кэлэллэр, аҕалаллар. Ыраах баай олороллор, ол ыраах баайтан аҕалаллар оҕолорун. Онно оттон бэйэлэрэ маамалара даже бэйэтэ, ийэлэрэ бэйэтэ конкурс булан миэхэ ыытар деген. Бу конкурска кыттыбаппыт доо диэн. Биир-икки неделя анньаҕытахпынан точно мастыйар. Бу мозольдаахпын, ол мозольдорбун туох сүтэллэр. Онно сүттээхтэринэн домраҕа струналары баттыырга туох ыалдьар буолар. Оскуолаҕа домранан дьарыктанар иногда көмөлөһөр. Например, сценаларга выступайдарга атын оҕолор иҥииритигэр опыт ылаҕын домранан оонньуурга, концерт, концерттарга уонна конкурстарга. Мария Павлова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук ыччат кэрэ эйгэтигэр талаһар. Онтон аҕыйах хонуктааҕыта үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан Кэрэ Models диэн түмсүү тэрилиннэ. Манна ыччат бэлиэр түмсүүгэ киирэн сылдьан саҕалаата, онтон бу бөлөх туох сыаллаах-соруктаах үлэлиирин биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров туоһуласта. Көмүс күһүн, саҥа үөрэх дьыла, саҥа саҕалааһыннар. Модельнай эйгэни интэриэһиргиир биир санаалаах ыччат мустан аҕыйах хонуктааҕыта Кэрэ Models түмсүү тэрилиннэ. Манна үксэ устудьуон дьон сылдьар. Үөрэхтэриттэн иллэҥ кэмнэригэр быыс бириэмэ булаат, доҕоттор түмсэн интэриэһиргиир хайысхаларыгар дьоҕурдарын чочуйаллар, саҥаны билэллэр-көрөллөр. Түмсүүнү төрүттээччи ХИФУ устудьуона Яна Кириллина үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан доҕотторун бу эйгэҕэ интэриэстээх дьонун муһан, билигин бүөһүнчэ киһи буолла. Биһиги бу биһиэхэ саҥа киирэр оҕолору модельныйга тардаһар оҕолору бу маннык съемкаҕа сылдьыахтарын баҕалаах видикка съемкаҕа онно уһуллар баҕалаах оҕолору бэйэбитигэр ыныран үчүгэй баайым профессионал моделлардаахпыт кыргыттар ону дефилега үөрэтэллэр фотопозированиеҕа үөрэтэллэр ону бэйэ-бэйэбитин үчүгэй баайытык үөрэтиһэн сылдьабыт. Кэрэ модал саана баҕалаахтарга өрүү аһаҕас, кыттыылаахтан сүрүн ирдэбил кэрэ сибэр эрэ буолбакка, уоттаах харахтаах буолара ирдэнэр. Хаҥа кэлбит оҕолору билсиһиннэртиибит уонна туох туһунан дефиле туһунан үөрэтэбит, тыл туһунан үөрэтэбит, дикция туһунан. Өссө ол-бу нутрициологтары, ол-бу туохтары специалистары ыҥыртааммыт хаҥа оҕолорбутун элбэххэ өйдөтөбүт, биллэрэбит. ХИФУ бастакы кууруһун устудьуона Василиса Кириллина кыра эрдэҕиттэн модель буолуон баҕарара. Ол баҕа санаатын олуга устудьуоннуу кэлэн кэрэ модел түмсүүгэ уурулунна. Мин санаабар модель диэн бэйэтин сөбүлүүр, көрүҥүн маннык билэр, хацка үчүгэйдик түһүөхтээх, хаамарын хайдах билиэхтээх. Уонна бэйэм хааһаалаатым. Не скажу, что бэйэм инникпин диэн, но только начала. Бөлөххө моделлыын баҕалаах эрэ дьон буолбакка, хаартыскаҕа, видеоҕа устааччылар эмиэ бааллар. Түмсүүгэ 18-тан үөһэ саастаах бу эйгэҕэ биир интэриэстээхтэрин кытта тэҥҥэ сайдыан, дьарыктаныан баҕалаах дьону үөрэ-көтө күүтэллэр. Куйаар ситимигэр Кэрэ Model страницатын булан суруйуҥ. Сүрдээх үчүгэй материалы көрөн аастыбыт. Николайга махтал буолуохтун. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит дойдуларын кэрэ көстүүлэрин өссө даҕаны ыыта тураллар. Манна буоллаҕына ырыаны кытта хоһулуу ыыппыттар. Бу хаарга сардаана үүннэрдиҥ диэбиккэ дылы диэн суруйбуттар. Онтон бадаҕа сэрэйэр буоллахха бу Уус Алдантан. Наһаа үчүгэйди. Дьэ бу курдук биһиги сайын устата үүннэрбит кэрэчээн сибэккилэрбитин дьиэҕэ киллэрэн, оттон эмиэ бэйэлэрин кэмнэрэ бүтэн, туохха кыһыҥҥа киирэр буоллахпыт дии. Онтон эмиэ саас эмиэ олордон саҕалыахпыт турдаҕа. Көрүҥ эрэ бу киһи илиитигэр чыычаах олорор. Бу Өлөчөйгө Мэҥэ Хаҥалас улууһугар. Маннык курдук саһархай дьүһүннээх ханнык этэй нууччалыы снегир, синица дуу Халы туохтан эбитэ буолла дии. Хомойуох иһин көтөрдөргө наһаа баарсыбаппын. Ол да буолар наһаа үчүгэй чыычаах, көрөргө наһаа астык, били ырыа баар этэ далбарай чыычаах ылла наһаа үчүгэй дии. Көрүҥ бу орто сурттан ыппыттар. Мин биир дойдулаахтарым. Ыппыттар горнайдар. Аха Марин эмиэ чөй баайы уһуйаан уһуйааҥҥа сылдьалларын эмиэ ыыппыттар этэ. Иитээччилэр. Ону эмиэ көрдөрөн саҕалыахпыт. Онтон биһиги салгыы барабыт, сотору кэминэн устуудьуйабытыгар төннүөхпүт, эмиэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Ол курдук бүгүн алтынньы маҥнайгы күнүгэр аҕам саастаах дьон күнэ бэлиэтэнэр. Бу иитинэн биһиэхэ Хаҥалас улууһуттан ыалдьыттар кэлэн бэйэлэрин түмсүүлэрин, дьарыктарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн устуудьуйабытыгар төннүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолаарын хары сиргэ халбарыйыман уонна аан ситиммитигэр эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын. Саҥа күн сылааһа бука барыбытын илгийдин, бука бары дьоллоох-соргулаах буолуохха. Саҥа күн биэрии Саха телевидениетигэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин улуустарын олохтоохторо Арко мебельнай компания ыйанар быыстарга аахсыйа биллэрэр. Күһүн 10% уонна да атын быыстары бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох рассрочкалаах сакаастыаххытын сөп. Уонна хайдах баҕарар ыскааптарга, гардеробнай хосторго 8 бырыһыаннаах акция буолар. Акция алтынньы сэттис күнүгэр диэри буолуо. Босхо кээмэйи оҥороллор уонна бырайыак ыскаабы бэлэх оҥороллор. Арко хампаанньа үлэлээбитэ 18 сыл буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥорон биэриэхтэрэ. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Телефоннара 8914 294 42 33 диэн нүөмэргэ эрийэн билсээрин Арко мебель Якыты диэн аатынан булаарын. Биһиги көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй хаарыскаларын өссө даҕаны ыыта тураллар. Көрүөххэйиҥ бу сарсыардааҥҥы хайа дойду эбитэ буоллар. Сарсыардааҥы саһарҕа наһаа үчүгэй. Сарсыарда оскуолаҕа баран иһэргин саныыгын дии маннык көстүү буолааччы дии. Бастакы уруок хайдар биле халтырыйа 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 хойутаабатах киһи диэн. Ыксы ыксы рюкзакин сүкпүтүнэн хааман иһэргин көрдүн дии. Өссө көрөбүт? Аха, иннэ хаарыскалар элбэхтэр этэ. Оттон хаарыскалары биһиги көрдүү турар кэмитигэр билигин сюжетта көрүөххэйиҥ сөп. Биир хаарысканы бу көрүөххэ, наһаа хаарыска көрүй. Бу саһарбыт көмүс дьүһүннээх аар хатыҥ барахсан сайынын кытта арахсан, күһүн кэлэн хомойон, курус кэмҥэ куустаран турар. Ол да буоллар, кини көмүс саһархай сэбирдэхтэрэ бука барыбытыгар кэрэ көстүүнү көрдөрөннөр, бука барытын син биир бу күһүнү таптыырга ыҥыраллар уонна угуйаллар. Хотугу дьүкээбил норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээл Саха сиригэр 2011 сылтан ыытыллар уонна эрэгийиэммит култуурунай олоҕун биир бэлиэ тэрээһинэ буолар. Арктикатааҕы музыкальнай бэстибээл быйыл 15 төгүлүн ыытыллар. Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет тыйаатырыгар бүгүн ыытыллар кэнсиэр аан дойдутааҕы музыка күнүгэр ананар. Тэрээһиҥҥэ Санкт-Петербург капеллатын кылаабынай дирижера Николай Курбатов кыттыыны ылар сиһилии Ньургуяна Егорова сюжетыгар көрүөххэ. Бүгүҥҥэттэн киин куораппыт саамай улахан культурнай түһүлгэтигэр опера уонна балет театрын сыанатыгар «Северное сияние» норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээл үөрүүлээх арыллыыта буолар. Манна Санкт-Петербург куорат академическай капеллатын хора кыттыынылар. Сүрүн режиссер Николай Курбатов номнуо Дьокуускайга кэлэн филармония музыканнарын артыыстарын кытта репетиция көнүгэр сылдьар. Ко мне присоединится старейший русский хор, певческая капелла Санкт-Петербурга. Вот она сейчас собирает вещи и буквально через полутора суток окажется здесь. Не совсем в полном составе, чуть-чуть нас меньше, чем мы обычно выступаем, но тем не менее десант достаточно внушительный, вместе с солистами нас 53 человека. Өссө 1476 сыллаахха тэриллибит академическай капелла биир дириҥ историялаах уонна былыргы кэминээҕи идэтийбит хор буолар. Кэнсиэр программатыгар уон ахсыс, сүүрбэһис үйэ духовнай музыката, нуучча романстара, Маны тэҥэ сэрии кэминээҕи ырыалар, хоһооннор киирдилэр. Саха сиринээҕи филармония артыыстара, идэтийбит маастар Николай Курбатов салайыытынан Сергей Рахманинов «Колокола» диэн симфоническай поэматын толоруохтара. Наһаа долгуйбуппут, өр даҕаны бэлэмнэммиппит, наһаа ис сүрэхпититтэн баҕарбыппыт. Ханаан көрүҥүтүй хас да сыл, элбэх сыл ынараата биһиги истэн кэлбиппит Санкт-Петербургка капелла ыллыыры, онно бэйэбит эмиэ атын программаны ылаабыппыт. Уонна ол истиэхпититтэн баҕа санаалаах этибит. Истиҥ баҕа санаалаах этибит. Кинилэри кытта баҕар хаан эбит биир күн үүнүө, кинилэри кытта бииргэ ыллыахпыт диэн. Уонна бу алтынньы иккис күнүгэр ол баҕа санаабыт туолаары сылдьар. Бэстибээл бастакы күнэ аан дойдутааҕы музыка күнүгэр ананар буоллаҕына алтынньы иккис күнүгэр Санкт-Петербург академическай капеллатын, Саха сирин филармониятын уонна Государственнай симфоническай оркестрын кыттыгас толоруутугар улуу нуучча композитора Сергей Рахманинов «Колокола» поэматын истиэхпит. Бу курдук сыл ахсын Саха сирин олохтоохторо аан дойду биллэр классикатын шедеврдарын истэр кыахтаахтар. Онтон уон бэһис төгүлүн ыытыллар бэстибээл Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар ананар. Нигата Егорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгин Чапаев сэлиэнньэтиттэн ыалдьыттар кэллилэр. Көхтөөх уһун үйэ диэн тиэмэнэн бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Онно наһаа үчүгэй түмсүүлэр үлэлии тураллар эбит. Ол курдук Российскай Федерация үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Лариса Атласова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин урбаанын туйгуна Миролюба Саморцева уонна үлэ бэтэрээнэ Дьиэрэй ансаамбыл салайааччыта Клара Кривошапкина ыалдьытылар. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Онтон бүгүн биһиэхэ суолталаах күндү бу дойдубут үрдүнэн аҕам хаастаах дьон күнэ бэлитинэр. Ол итинэн бүгүн биһиги эһигини студияҕа ыҥырдыбыт, оннуттан көрөөччүлэрбит эмиэ көрөн холобур ыллыннар диэн. Хэп. Эһиги нэһилиэккитигэр араас түмсүүлэр үлэлииллэр. Ол онтон чэ Лариса Петровна эйигиттэн саҕалыахха, бэйэн түмсүүн туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Хайдах дьарыктанаҕыт, төһө элбэххитий ол туһунан? Биһиги бу Өктөм нэһилиэгэр 2003 сылтан дьахтар кэмитиэтэ үлэлиир этэ. Лариса Петровна. Аха, онтон Антонина Трофимовна Ефимова 2003 сыллаахтан салайааччынан анаммыта. Уонна дьэ хайдах да бу аҕыйах буолан кыаллыбат үлэ диэн. Бу нэһилиэк араас тэрилтэлэриттэн бу актыыбынай, көхтөөх, далбар хотуттар хомуйан түмсүүтэ тэрийиэхэ диэн сананан, дьэ барыларын ыҥыран, угуйан, ити 2003 сыллаахтан Күбэйэ түмсүүбүт тэриллибитэ. Онно 14 буолан саҕалаабыппыт. Араас тэрээһиннэр нэһилиэк иһинэн, улууска, республикаҕа барытыгар тахсан үлэлээн-хамсаан, дьону көҕүлээн бардахпыт дии. Билигин 12 буолан хааллыбыт. 12 буолан барбыт сүрүн бу сүрүн бу кыттааччы дьоннор. Онно ити 2006 сыллаахтан бэйэбит эмиэ үүнүөххэ, сайдыахха диэн ансаамбылла тэриниэххэ диэн быһаарынаммыт. Ити бу Күбэйэ түмсүүбүт иһинэн Иэйии вокальный ансаамбыл уонна Илгэ үҥкүү ансаамбылын тэриммиппит. Дьэ бу Иэйии ырыа ансаамбылын туһунан Миролюба Манчаровна кэпсиэххэ. Иэйии ансаамбылы аан бастаан ким Татьяна Алексеевна Давыдова халайан үлэлэппитэ. Онтон били бу 2023 сылтан Бу Миролюба Манчаровна. Ирина Васильевна Протодьяконова, э Протопопова халайан үлэлэтэ сылдьар. Би киниэхэ дьарыктаммыппыт икки сыл буолла. Бу кэмми кини академическай ырыаны дьарыктыыр буолан бу икки сыл иһигэр үрдээн, эбиллэн, үүнэн, ырыа ыллыырбыт тупсан, онон биһи Ирина Васильевнаҕа түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Биһи бу иэйии ансаамбылбытыгар барыта ырыаһыттар буолбатах, иҥин араас туохтан идэлээх дьоннор мустаммыт ыллыыбыт уонна бу международнай күрэххэ кыттан миэстэлэстибит, бу республика иһигэр миэстэлэстибит, улуус улуус таһынан, бу нэһилиэк таһыгар куруук бу Иэйии ансаамбыл ханна ыҥыраллар да бараммыт ыллыыбыт. Нэдиэлээккитэ дьарыктанабыт. Бу биһиги олохпутугар сүрдээх улахан стимул буолар биһиэхэ. Бу репетициябытын кэтэһэбит, бары түмсэн кэпсэтэбит. Онон биһи бары хаастаах дьон буоллахпыт дии. Бары ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ, хос эбээлэрэ. Онон бу маннык дьарык баара биһиэхэ наһаа туһалыыр, биһигини кынаттыыр. Хас били ханна эрэ баран кыттарбытыгар бэлэмнэнэн дьэ туох да түбүк бөҕөтө. Түбүк бөҕөтө. Уонна бу эмиэ түгэнинэн туһанаммын бу дьиэ кэргэммит нэрбитигэр, кэргэттэрбитигэр, оҕолорбутугар махтаныахпытын баҕарабын. Биһини кинилэр өйөөн, өйдөөн, били барарбыт, кэлэрбит, сүтэрбит элбэх буоллар. Онтон дьэ Клара Петровна билигин биһиги Дьэрэй диэн клип көрөөрү олоробут дии. Бу эһиги хоргут Дьэрэй хор ансамблын толоруутугар. Ол инньэ дьэ бэйэҕит ансамблгыт туһунан эмиэ сырдат. Төһө элбэххитий, хас киһи дьарыктанарый? Үтүө күнүнэн Сахам сирин дьоно, телевизорынан көрөөччүлэр. Бүгүн аҕам саастаахтар күннэрэ уонна музыка күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Онно биһи дьиэрэй ансамбльга биоһун биэстэриттэн 84 саастаахтарга дылы бааллар, 22 киһи дьарыктанар. Ол иһигэр биһиги араас кружоктарынан дьарыктанабыт. Волонтерство баар, эмтээх от хомуйааһына баар, йога баар, иис-куус тигиитэ баар уонна туох хаамыы чөл олох туругун барытын биһи бабушкаларбыт тэбис-тэҥҥэ үлэлии сылдьаллар. Уонна оҕо саадыгар ити эбээм холбохото диэн хаҥа проекка киирэннэр биһиги бабушкаларбыт, дедушкаларбыт бараннар угуйааҥҥа оҕолору дьарыктыыллар. Онон биһи туохпутугар чөл олоҕу тутуһан биһи бабушкаларбыт сүрдээх эрчимнээх санааларын өрө көтөҕөннөр кэлэннэр манна кыттыыны ылаллар. Уонна биһиги бу сүрдээх элбэх сиргэ, аан дойдуга тахсаммыт, международнай конкурска Кытайга бараммыт кыттаммыт, кыайан кэлбиппит лауреат второй степени буолан. Эҕэрдэ буолуохсун наһаа үчүгэй. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн хастарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар, кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги Дьиэрэй бэтэрээннэр хордарын толоруутугар Дьиэрэй диэн бэтэрээннэр ырыаларын диэн ырыаларын истиэҕиҥ, көрүөҕүҥ. Манан биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.